Server beitreten. Dat huet lo sou geklappt. Ja, du bass drop. Ja, nee, ech wollt lo. Oh ja, d'Shader funktionéieren. Supi. Bitte. Den hei huet sou en sou e Blostéch. Ok, wéi hunn ech ënnen do Schritte Schritte stoen? Ech hätt nach Ass dat vläit fir gär Gehörloser oder wat? Ech hätt nach vläit gär méi waarm. Moment, oh Gott, Optionen. Zeus. Zeus? Ech mengen deen hat ech. Nee. Da ist Glas wieder Kacke. Noble Shaders. Grafikeinstellungen. Skin an. Den Noble Shaders gesäit schéin aus. Oh, der sieht hübsch aus. Aus, aus, aus. Untertitel anzeigen aus. Hä? Wieso hunn ech kee Sound? Hexerei? Noble Shaders. Also ech sinn an engem Sandlach ge. Ja waart ech porten dech gläich. Ja ech muss a sech mol rausfannen firwat ech kee Sound méi hunn. Huelen d'Noble Shaders a mir huelen d'Fast Dings Shader. Sou. Optionen. Musik und Geräusche. Noble. Sou Optionen. Grafik, Shader. Was do da fir Knascht? Scheise. Ah, ech si sou domm. Wann s dann d'Resource Packages maachen, da geet et natierlech net. Sou, probéiere mer fir d'éischt den Noble Shader. Mhm, mhm. Oh, dee backt. Oh, dee backt. Okay, okay, firwat? Oh, nee, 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 nee. Den Noble Shader ass et net. Der is es nu wierklech gar net. Dann deen. Äh, den Sound war op d'Kopfhörer agestallt, war op Mikro agestallt. Deen ass och liicht verbuggt. Wow! Oh Kuck lo mol wéi et bei mir hei ass mat de Bugs. Komm mir probéieren awer eng Kéier de BSL. Bugs. Deen ass, nee deen ass mir ze dréif. Deen ass mir ze dréif. Der is es nicht. Ech sinn awer bei mengem alen Haus. Wat ass dat do dann? Wat ass dat do da fir e Bierg deen hei einfach gespawnt ass? Ah, ass dat wéinst dem Server Reset, kann dat sinn? Hei sinn déi lusch Wolleken. Well mäin Haus, dat steet nach hei. Ah sou? Ja, kuck eng Kéier bei mir. Da war mol, da war mol. Da maan ech lo mol T. Port mech lo net. T. Nee, mäin Haus steet och net méi do. Nee, T, P. Hoppla. To. War dat net sou? Winmi? Ui. Hei steet nach meng Bamfarm. Wat ass de Rescht ronderëm? Wat ass dann hei geschitt? Oh, komm schon hier raus. Wéi war dat nach méi? TP Winmi ass net to? Soss misst eng Kéier kuerz d'Commands kucke goen. TP Ass et einfach en At? Winmi At? Nee, ass et och net. How to use teleport, sou, sag mir jetzt. T Chat Press TP Command. Dat ass jo mega. Oh, einfach eng Wüst gespawnt. Komm ech droppen dat do alles. Dat wier jo net fair wann ech hei direkt mat Holz starten. Droppen nach méi. To another. TP. Ass et sou einfach? Ja. So einfach ass et. Du gesäis dat hei awer och, ne? Ah ja, dat äh, hier hat sich ein bisschen wat verännert. Ja, well meng Schmëdd, déi steet nach do, mäi Feld ass och nach do an en Deel vu menger Bamfarm, mee de Rescht ass alles fort. Genau esou wéi däin, däin Domizil duernen. Ech gesi säin Haus ass och liicht ofgetrennt. Awer seng Käerche fiert nach hei am Krees. Dat ass schéin. Déi hält och iergendwann ënnen op. Déi rennt dann einfach an den. Bei mir ass einfach guer näischt méi. Bon, ok. Ech sinn awer hei nach ëmmer mat Shader beschäftegt. Jo. Soll ech da mol nach aus dem Spill erausgoen? Well ech huelen un, mir ginn zu anescht oder du mëss Reset oder wéi och ëmmer. Oh, ech mengen, mir ginn einfach zu aneschters. Oh, was mach ich denn? Soll mer dat hei als Mahnmal halen? Ach, dat ass dach, dat ass dach alles Kacke, ey. Bon, dann ass meng, meng Aufgab fir dës, oh Gott, eng Spann. Warum zéi kee Bett méi duerwen? Oh. Oh, nee, do steet, do steet just nach eng Fassad. Dat ass jo witzeg. Wéi ass dat da Dee geschitt? Shader ass awer denken ech ganz okay. Oh, wow! Ah, lassen Sie mich! Ech denken dee Shader ass ganz okay. Wat steet denn hei op mengem Schëld? Feld. Okay. Ech sinn halt e bëssen, ähm. Geschmatt. Sinn halt e bëssen, wéi soll ech soen. Oh, mäi Keller, mäi rise Keller! Ach du Scheisse, holy moly macaroni, wat ass denn hei lass? Baumaterial, ui. Ach nee, deen, deen do ruckelt jo. Nee, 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 nee. So, dee war okay. Nostalgia hat ech eigentlech ganz cool fonnt. Fand ech eigentlech ganz schéin. Awer do liicht meng Fakel net. Nee, an bei deem doten. Ech kéint et mer elo einfach man. Dat wär awer net ganz fair. A Saachen aus mengem alen Inventar hei eraushuelen. Nee, dat muss du net. Wéi? Eine Biene! Nee, komm. Nee, dat Nee, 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 nee. Nee, dat maan ech net. Nee. DSL, wa mer dat ass deen, Complementary Shaders. War Glaskacke, ja. Ech wëll kee Kackeglas. Heißt de Zeus? Ech mengen de Zeus hat ech ëmmer ganz gär. Zeus Shader 1.20.1. Déi Keelt, déi mécht mech och zimlech midd, muss ech elo soen. Muss ech sou sagen. Mar gëtt manner kal, mar ginn Plusgraden. Ech kéint net, ech kéint net méi glécklech sinn. Komm, da leeë mer d'Holz do eran. Shader. Shader Pack. Downloads. So ist. So, sei jetzt bitte schön. Alles komesch dat hei. Do muss ech awer vläit den Dramatic Skies Waart, ech eraushuelen. ginn eng Kéier aus dem Spill eraus. Waarden ech bis du fäerdeg bass, soss stierwen ech un Honger. Dann set, nee wat, slash set, ah nee, et war souwar time set dawn, nee, ah sou, ja, hm, time set noon, night, midnight, day. Alter. Time set. Noon. Alter, du musst schéin Tattooen. Nix mehr am Arsch. Tja, das ist halt. Ui. Ich bin so unentschloss. Alter, ech kréien elo einfach lauter Virschléi gemat fir sou fir sou Instagram Säiten wou wou Mënz jo wou se halt sou Mënz sammelen. Dat hues de elo dovun. Och Mann. Time set. Pfaff, das. Okay, es kann. Wieso, wieso sinn ech esou? Firwat Wieso der sinn ech keen esou? net einfach äh, iergendee Shader ka gefalen? Ja. Firwat ech lo net einfach soe kann, doch is schön. Komm, ech mengen, 't ass deen do. Ja, dat äh, weess ech net. Ech mengen, 't ass deen do. Ich glaub, der soll's sein. Was? Mee deen do ass jo net gaang. Oder huele mer deen? Du brauchs nach e bëssen. Ja, ech meng schon elo. Gut. Ich glaube, ich hab's jetzt. Oh, ich menge schon. Gib mir ein Sekündchen. Mit de Realistic Craft, dee war net gaang. Absolutely free. Mee dat ass net gaang. Das sind 1.20, das war aber den. Resource Pack. So den Dramatic Skies läsche mer, den Faithful läsche mer, dee läsche mer. Ja, mee deen, ja, deen, der ist net kompatibel. Oh. Für eine neuere Version von Minecraft erstellt. Aber warum? Da steht dach 1.20. Äh. Kriegst du teils egal wat. Ah jo. Dat is kompletter Bullshit. Nee, das ist doch Stuss. Das ist doch Stuss. Hm. Dat muss alles wuel iwwerluet sinn. Nee, dat do ass Quatsch. Wat ech stellen d'Kategorie hei mol op Minecraft. Oder spille mer als éischt nach Fortnite oder? Nee, nee, mer bleiwe lo hei dran. Bleiwe lo hei dran. Minecraft. Bon, okay. Ech denke mäi Choix ass getraff, well de Rescht mécht alles guer keen Sënn. De Rescht ass alles Kabes. Jo. Ech mengen ech wier elo eréischt 27 Sekonne live. Nee nee, alles jut. Sou. Ech maache mech elo op de Wee, sichen eis e Spot. Jo, sou laang ginn ech mol nach pissen. Dat geet. Jo, du kanns jo Spot sichen, ech kommen dann eran wann s de fonnt hues. Oh, hei ass wou mer sou gesprengt haten. Oh, riese Lach fonnt. Also de Spot, de Spot, de Spot, de Spot dee kanns de awer nach am, am, am God-Modus sichen, he? Am, Ech sinn um Gaang, ech sinn um Gaang. Okay. Wäers jo net mengen, dass ech elo hei, äh. Ja, ja. Sou, boah, wéi s direkt. Also net ja, ja. Fänkt net esou un, he? Ech hunn d'Gefill d'Welt ass e bësse broken hei. Wat bass du? En Enderman. Ich hab das Gefühl, die Welt ist ein bisschen kaputt. Kann ich dat net irgendwie zerécksetzen bei bei dem Ding? Mal gucken. Einfach so Reset, man. Äh, Spielverwaltung. Nitrado. Server. Ah so, okay, da war mer. Da probéiere mer dat mol. Maache mer mol Verbindung trennen. Server stoppen. So. Den Welten. Logdaten. Ass dat Logdaten? Weltenverwaltung. World. Löschen. Löschen. Ech mengen, dat ass am einfachsten. Well du war, well, well dat, ja. Ich hab, ich hab die, ich glaub, die Welt ist kaputt. Die ist komplett kaputt. Gestoppt. So. Der Sport. Server starten. Gestartet. What are the best texture packs for my or dark, but it's also not super bright, realistic looking. So. Modern Arc is the resource Do pack si to mer go erëm. around. It truly is one of the best, if not Do the si mer an best do bleiwe modern mer. looking resource pack. It's always kept Oh. up to date to the newest version, and it looks absolutely stunning with shaders as Ech hunn well. d'Welt Now, geläscht. before we take a look at the next Okay. resource pack, how does this from our company, Simple Sichs de awer nach no enger neier Plaz? Link in the description down Also, in my Ja, opinion, muss, makes hä, it look was a da lo? bit more cartoony in comparison to a lot of the other resource packs that are out there. Server kann Everything nicht from beigetreten glass werden. and stone Tritt bricks Server to the bei. animals and Oh, villagers, oh Gott. every single Oh, ech texture sinn has matzen been an der changed Wüst. to look like a comic book. I mean, Oh really, nee, truly, the äh, okay. Ah, du animals bass and lo the dran? different sort of, you know, Ech sinn dran. entities in this texture pack look Hm, ass mer nach completely net, different gell? and look like they're drawn Ah, lo. on a comic book page. It's kind of Ja. crazy, but definitely one of the resource packs Ist you should dem check out if you like Spiel herbeigetreten. Sou. Hei sou ganz dichte Bësch, dat ass natierlech elo net. Slash. Ja, bon, relativ dicht. Game Mode. Creative. Creative. So. Oh, da kann ee jo net fléien! Okay. Dee loossen ech elo just un. Ah, deen ass awer da just fir dech op Creative. Ech hunn ëmmer nach. Jo, jo. Okay. Fir dass mer elo e Spot sichen, dee Mat cool ass. Schildkröten! A fir dass mer Ja beienee moin! sinn. Üh! Wéi léif! Hä? An Delf, nee eng Robbe. Eng Robbe, eng Fock. Hei ass Obsidian. Ma schéi, an hei schon Zombie. Scheint irgendwie eng Höhl hei. Jo. Jo. Hei, ech mengen ech hunn eng schéi Plaz fonnt. Dat ass eng Plaz fir mech. TP, XX Case. X 9 1 XX, ja. Oh. Scho laang hier. TP, XX Case. In me. Oh Gott. Hola. Ja moin. Oh ja. Ass hei schéin? Ja. Jo, oh do ass e schéine Bierg fir drop ze bauen. Ja, ja ass schéin. Game Mode. Oh hei ass e grousse Bësch, dat ass gutt. Survival. Uewen ass Bësch. Sou. Survival. Oh schéi wéi d'Waasser do rof leeft. Na hunn ech e schéin eng schéi Plaz fonnt. Jo. Sou, do gëtt mäin éischte Bam. Mäin offiziell éischte Bam. Ok, ok. Ech, ech iwwerleeën nach, wat ech wëll bauen. Also, ech ginn op jidde Fall ganz klassesch, bauen ech erëm um Séi. Baus um Séi, ok. Ja. Um Séi, also uewendrop oder beim Séi? Nee, beim Séi. Ok, ech mengen, ech bauen do, do uewen. Der Terrass do. Ah, do ass direkt eng Höhl niewendrun, dat ass net sou cool. Kuck mer dat mol un. Boah, ech kann net ze laang waarde mam Bauen, soss hunn ech. Äh, ja, nee, do ass eng Riesenhöhl niewendrun, dat ass näischt. Ähm, So. Meng Sichtweite ass awer net wäit, wat ass dat do dann? Sichtweite 29 Chunks. Also nee, domm. Ech muss fir d'éischt Sticks man. Ja, meng Sichtweite ass och nach net wäit. Muss déi och nach änneren. Hm. Also lo. Holzspitzhacke. Spitz. Ma Busch. Bababuschs du bal. Ah, weess wat, ech baue ganz uewen hei. Ech blécken op iech erof. Nee, dat ass ze wäit wech vum Schlag. Hei, ech hunn do, ech hunn do e klengen, eng kleng Terrass do uewe fonnt, do bauen ech. Dat muss alles net sinn. Ah, kuck hei, do, do ass dach wonnerbar. Sou, ähm, Holz. Ech brauch Holz. Ech hutt mäin Holz. Geet och direkt erof an eng Höhl. Na gutt, da kann ech zoubauen. Dat anert war wier schwiereg gewiescht. Sinn mir jo quasi Höhlemënschen. Oh, hei en Duerf. Wou? Wou bass du? Mat riese Kiischtebeem. Wou bass de? Hei uewen. Ah, du bass de Bierg erop gaang? Nee, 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 ech sinn, wann s dech lo vum Bierg wechdréins, lénks vum Séi, op sengem klengen Hiwwel. Ech gesinn dech dohannen. Ah, ech gesinn dech och. Ech kommen. Oh, mir si wierklech no bei engem Duerf. Jo, da kënne mer jo direkt loote goen. Ja, komm, mir ginn direkt looten. Ech baue mer dann e Bett bei hinnen of an ha, Ma ja, natierlech, dat gëtt schon, dat gëtt, dat gëtt schon hei, äh, brauche mer guer net ze cheaten. Ech mengen, do hannen ass een, wéi war dat? Oh, do ass. Do läit alles voll mat Heuballen. Mat Heuballen, mat Heeballen. Mat Boihallen. Mhm. Mhm. Hinger, mir hu wierklech alles hei, Schof, Schof, Hinger, Kéi. Ass alles do. D'Schwäi feelen nach. Eise Schwäin. Oh maja. An do uewen de Golem, dat ass schéin. Guten Abend. Geet jo hei nach weider, déi hu jo hei e Wee gebaut. Hä? Wou geet dat bei deenen an d'Haus eran? Wieso, also. Ah, Mini Da bau du der mol een Haus of an ech baue mol dat nächst Haus of. Wo ass dat? Wéi huet deen dann hei gebaut? Jong, wat ass dat do? Alen, wou ass deng Tru? Ech weess, der hutt Truen. Weisses Bett, sou, dat hat mer scho mol. Vläit brauch ech och nach een zweet Bett, well. So. Oh, eng Kaz! Ech hunn och elo e Bett. Moin, hues du däi Spill op Lëtzebuergesch? Äh, nee, ech mengen net. Nee, nee, ja, äh, mécht ass also, witzeg, awer uff. Ja, das, also virun allem wann s de Saache googele wëlls. Schwiereg. Mir haten et eng Zäitchen op Lëtzebuergesch gespillt, well oh cool op Lëtzebuergesch an dann wann s de muss googele goen an dann mol kucke goen, wéi déi Saachen wéi heeschen, dann schwierig. Ja, wann s de laang spills an du kenns d'Wierder souwisou schonn op Engle op Däitsch an souguer op Englesch, Alen, déi hu keng Truhen. Ma do geet nach ee Wee weider. Ech hunn zwee Better, also do sees näischt méi. Sees du näischt méi. Ech behaapten elo mol einfach, meng wäiss Woll, Wäsch, déi ech do drop leien hunn, ass ägyptesch, ägyptesche Kotteng. Wou geet de Wee weider? Hei, hei ënnen. Sou e Wee weider. Au. Au. Hm. Ech weess och elo net, ob dat elo wahnsinneg weider geet hei, awer. Wow, déi si jo ganz vill méi villsäit, also vill méi, déi hu, jo, hunn halt changéiert. Ach Leute. Déi si vill méi schéi ginn, hir Dierfer. Dat nervt mech, dass déi keng Truhen hunn. Oh, an dat war schonn dat grousst Haus, dat do steet? Nee. Gi mol an d'Tür. Also de Kiischtebam, dee gétt ofgebaut. Ech weess nach ëmmer net, wou s du bass. Ech hätt, ech hätt nämlech och gär esou Kiischtebam bei mir. E Biischtekam. Ech géif gären duerch meng Kirschbaumallee trëppelen. Oh la la. Ah dach, dat ass dat grousst Haus, an deem s du scho waars. Ja, okay. Ah. Dat wäerten se genervt hunn, déi wäerte keng Truhe méi esou hunn. D'Leit se ëmmer beklaue ginn. Ja. So, et gëtt schonn däischter. Gutt, datt mer en Hau, gutt, datt mer e Bett hunn. Oh jo. Ja, gëtt dat elo däischter hei? Aua. Bon, ech rennen zeréck. Ech maache mer, ech huele mer eng Dier vun hinne mat. Entschuldigen Sie, ich brauch die Tür. Dankeschön. Oh, e Päerd! An, Nü, äh, Coco. ech huele mir e bëss, ech huele mer e bëssen Holz vun iech mat, wann et näischt ausmécht. Oh, Kiischtenholz ass esou schéin! Oh, nee, ass dat schéin! Oh Gott, mat dem Texture Pack wäert d'Glas wäert jo verbonne ginn, he? Also dat wäert jo, Ech dat wäert menge jo jo, jo, anstänneg jo. sinn, dat do, he? Dat wäert jo net iwwerall sou eng Rumm man, well soss ass d'Saach erëm séier fort, dat soen ech der. Eng Kann schlaue awer wéi sinn, dat. dat dat iwwer. Mee dat kanns de awer an Astellungen astellen, also. Jo, jo, ech stellen dir gläich eppes an. An den Astellungen, Astellung, Ech stellen, ja, stellen dir okay. gläich eppes an, hei. Du hues déi falsch Astellung. Komm ech baue mol ee vun de Kiischtebeem of. Ech hat Oh du dummerweis op Sau! zwee Knäppcher gedréckt. Oh. Zerwéiert. Äh. Ja, ech hat elo net domat, ech hat elo net domat gerechent. Ja, mam Klaus Kinski rechent keen. Och de Lëtz, Oh, fuck, mega ech muss haart. eppes iessen. Scheisse, Mann. Ja, du Schwäin. Heemels et eng Kéier ganz fest. Komm her, Schaf. Réit Fleesch, geet dat? Jo, bréngt awer net sou vill wéi gekacht. Na gutt, dat kann ech mer denken. Klar. Ech brauch eng Aaxt. Und meine Axt. Follow me! Follow me, Kam Kamrat Kamratet. Merci fir de Follow. Kameratepappapam. Kameratepatetet. Oh, ech sauf ab. Ech sauf ab. Komm lo do raus. Dann heis ech nach gläich en Apel sichen, sou eng Zalot. Kommen hei schon direkt Explosiounen eran. Zwar vill Zalot, awer. Oh nee. Oh. So, das ist däischter. Ja, das ist duster. Sollen wir schlofen? So. Stirb, Huhn! Äh, hei ass eng Hex. Pardon, ech muss e Jippelche killen. Oh Gott, wann déi Hex mech trëfft, dann ass et scho mäin Doud. Oh nee! Oh Gott, lo kënnt och nach en Zombie hei. Liewen um Limit. Ja, okay, mir mir hätte vielleicht sollten. Oh, Zombie! Komm, ech baue mech an de Bierg eran. Ah, dat geet net, do ass direkt Steen. Oh, wieso sinn ech lo erofgefall? Oh, do ass Oh, och Steen. Creeper! Au! Oh, Skelett! Oh, oh Gott, ech si scho ver- ech si scho verzaubert schon. Et fänkt scho gutt un alles. Du hues mech verzaubert. Ech zeige si an. So. Ja. Okay. Tatsache ass, ech brauch en Haus. Ja, ech hu mech lo mol an de Bierg, Bierg eragebaut an äh, oh Gott, ech héieren d'Hex laachen. Ech baue mech lo mol an de Bierg an, an dann géif ech behaapten, mir schlofe lo mol eng Nuecht. Ech man, oh fuck. Ech man am Eiltempo en Haus. Ech ma dat, ech stelle mir awer e Bett dohin. Sou séier huet am Liewen nach ni en Haus gebaut. Ech ginn en Hausbauer-Speedrunner. Chinesen, déi bauen zimmlech schnell. Ja, net esou schnell wéi ech. Oh, fuck. Jetzt bin, jetzt bin ich runtergefallen. Autsch. Äh. So. Ma. Stellen Sie jetzt das Bett dahin. Dat gëtt e super ellent Haus. Ass egal, dat ass jo elo mol dat mer déi Nuecht Boah, hei Tim, mir mussen iwwerliewen. en Haus bauen. So. Fortschritt Olli, erzielt Olli, Träume wir haben ein Haus. Achievement unlocked. Ah. So. Ah, dat war dach guer net sou schlëmm. Okay, wieso lieft die? Wieso lieft die Hex nach? Nee, déi stierwe jo net direkt op äh, Moien, déi verbrenne jo dann. Sind ja net direkt Äh, nee, Hexe verblubbern. verblubbern. Ja, die blubbert so. So. Ech hu Schank fonnt. Ah, ist Die nach Hex eng ist Hex. tot. Ding dong, die Hex ist tot, die Hex ist tot, sie isst kein Brot. Ding dong. Äh, Ah, da waart, wann ech scho selwer keng Musek hei hunn, da kann ech awer wéinst Musek am Spill un hunn. Ech hat virdrun ausgemaach, well se mech genervt huet, well ech do. Saachen um kucke war. Ah, well bling blong schlingewi-dong, sou mécht d'Musek. Jo, genau sou, genau sou geet d'Minecraft-Musek. Ech hunn nach guer keng, guer kee Post gemaach, dass ech haut streamen. Ech mengen, et ass elo och bal ze spéit. Oh Mann, déi Hex, déi bleift jo éiweg bei engem. Wat ass dat do? Déi, déi stierft net an der Sonn. Oh, da muss se wuel killen. Oh! Oh, e Riselach. Bon, ech géing lo mol einfach sou, waart, wou hunn ech mäin, wou ech meng Workbench? Peter, ass se vergëft? Oh, mega. Boah, sou, okay, lo muss ech, also ech hu Weizenkörner mol fonnt, okay. Ma hal op domat, schäiss Hex! Wisou kënnt dann hei direkt lo eng Hex? En Enderportal? Wisou steet hei en Enderportal? Sou, ech hu mol eng Hou. An eng Truh! Wisou hues du lo eng Truh? Jo, keng Ahnung. Dat ass jo, A wisou dat ass jo frech. Lava? Wat ass dat hei? Wat mëss de dann do? Komm dach einfach däin Haus bauen. Wisou Ma bass mir du leeft sou eng Hex komplizéiert? hannendrun. Ma kill se. Jo, ech sinn dout. Awer kee Fortnite. Ja, vläit maache mer herno nach eng Ronn Fortnite. Awer mir hate sech, well mir haten awer elo iergendwéi, well mer den Lego-Dings Ah, gespillt hä? hunn. Ah, du muss mech erëm porten. Ech hu mäi Bett jo ofgebaut. Kann ech dech esou porten? TP. Oh Gott. Ah, dat geet. Okay, dat kann ech maachen. Gutt, ech gi mer nach eng Kéier Better sichen. Wéi en dovun trëppelt. Gutt. Oh. Sou. Ech gesinn d'Portal awer nach hei. Ass d'Hex nach do? Ach komm. Ech hat näischt do leien. Zwee Better an da war et dat. Bauen ech mer hei, klauen ech den Awunner halt nach eng Kéier Better. Ah Merde, jo do muss Waasser la, ah Merde. Stëmmt, wann ech eppes wéilt gär usetzen. Oh, pff, da Bickezekapuff, jo. Ja, ja. Pickapatzapu, pakakepipapu. En Ee fonnt. Ech ginn der gläich en Ee. Hobbygäertner. Ah ja. So. Ech hunn emol do Weess higesat. Wee weess. Oh nee. Oh, wéi onangenehm. Oh, wéi onangenehm. Oh, scho witzeg. Oh. uh. Uh. Bon. Oh, ah, eng Schëpp. Eng Schëpp. Eine Schëpp. Ah, och dumm. Ah, och dumm, da ech direkt, da ech no 20 Minuten, ma mol net zwou Minuten am Spill, da op eng Hex stoussen. Eine Schippe. Zwei Schippen. Okay. So, da machen wir do bëssen Terraforming. Mir maachen bëssen Ah, gutt, Terraforming. hunn ech e gielt Bett. Mir wäerte lo net esou eskaléiere wéi d'lescht Kéier, well ech probéieren och lo net ze cheaten. Natierlech, wann hee lo stierft, ne, also den Teleport, dee maache mer. Dee maache Äh, mer. jo, wat awer och lo d'Ausnam war, ech hat halt nach kee Bett, ne. Ass hie scho am Bett gerespawnt, an dat wier jo da guer net schlëmm gewiescht. Nee. Sou, ech hunn nach een Ee. Ech hunn héier Schwäin verkafen engem Kotelett, ass dat esou? Jo. Du muss deene just fest genuch op d'Panz hauen, da verkafen se däin Kotelett. Déi sinn och nom Verkaf zimlech midd. Oh, lo hunn ech meng Hou freck gemaach. Ech hu mat menger Hou de Buedem ewechgeholl. Oh, ech si sou domm. Hei seet och keen eppes. Dir kuckt och einfach no. What a hoe. Dir kuckt och einfach no a sot näischt. Frech. Einfach frech. Kuck, ech si schonn erëm um Ausaarte mam Terraformen. Ech weess nämlech ni, wou ech ufänke soll a wou ech ophale soll. Ja, seet een, da seet een sech iergendwann, seet een, ah, e bësse geet nach. Ja, sou, ah, dat maache mer och nach ewech, ne? Kranplätze müssen verdichtet sein. Olli, Zoowölfe, Drogenhähne. Das ist auch so random. Ja. Schon noch net vill am Schnëtt. Das, ja, mir hunn äh, dus Zäit. Ja. Schon noch net Nimm ganz dir vill am Zeit Schnëtt. und nichts, nichts lebe. Scheiß ins Loch und net daneben. Ech hunn awer schon alles mol sou zesummegesat. Alles ähm, den Timing hier zesummegesat, den Toun gecheckt an e bësse beaarbecht. Ah fuck, do sinn ech op mäi Weess gesprong. Ah wéi domm. Ech si sou domm. Ech sinn esou domm, dass de frecks. Du wéi weess witz lo nach eng Kéier man. Nee, nee, looss dat elo. Ja. Bon. Mee ja, den Toun ass gutt. War scho ganz happy. Nee, so äh, nein, nein, ech kréien dat net sou gutt hin. Olli, Zoowürfel, Drogenheine. Sou. Ähm, d'Fro ass elo, wéi fänke mer un? Ech hätt et gär recht prunkvoll, muss ech der soe wéi et ass. Mee iergendwou muss jo den éischte Spatenstich gemaach ginn. Dajee elo. Mir kënnen net direkt mat Palast ufänken. Soen och wéi et ass. Dës Kéier hat ech gären eppes wat e bëssen no Buerg ausgesäit. Oder soll ech der, soll ech der eppes soen? Vläit, vläit maan ech hei ënnen sou eng kleng hëlze Séihütt, wéi ech se eigentlech ëmmer maan, awer. Oh, du Awer. baus do! Ech bauen den Hiwwel direkt iwwert der of. Ech hunn net gesinn, dass du dohinne stees. Wou ech d'Haus direkt iwwert der bauen. Ah do? Mee do ass jo nach wäit. Ah nee, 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 dat ass mäin improviséiert Haus. Vergiess dat. Okay. Ah sou, ah, Dat jo, trappen okay. ech erëm of. Vergiess dat. Bau du, bau du, bau du. Okay, Bau okay. d'Philharmonie. Ähm. Oh, lass. Jo. Äh. Also ech hunn eng Awer nach net Kathedral schonn eng direkt. Kéier gebaut. 1, 2, 3, Bëssen 4, inspiréiert 5, un 6, Iechternach. Dat ass 7, ja keng 8, Kathedral, awer. 9, 10, 11. 11 ass jo bescheuert. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, misst, sollt sinn, warte mal, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, en do weg. Dat gréisst, wat ech der bis elo gebaut hunn. Bass du Iechternacher? Nee, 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 nee. Nee, nee. Nee, nee, nee. Mee ech fann d'Basilika zu Iechternach halt schéin. E bësse Basiliakum. Deen hunn ech och gesinn. Hm, ja, Basiliakum. Vielleicht äh, brauchst du auch noch ein bisschen Parapika oder ein bisschen Oreganano. Wenn du willst, habe ich auch ein bisschen Nukla-Buch für dich. Also Nukla-Buch hat mich gekillt. Nukla-Buch hunn ech esou gutt fonnt. Nukla-Buch? Knoblauch. Ah! Ja. Bisschen Nukla-Buch. Sou. Dat ass de Kader gesat. Oh, wieso blubbert mein Ofloss lo schon? Dat... Has de gesinn, deen ech der geschéckt hat? Mam Henno. Ja, oh, mega, ja. Wéi d'Salo widder d'Lenkrad flitt. De Stäerzig ass och esou hänke bliwwen. Deen ass Hast du seng komplett mëll. TikToks scho gesinn? Jo. Deen ass komplett mëll. Deen huet och heiansdo einfach sou Momenter, wou ech mech froen, ech mengen deem geet et net gutt. Ich glaub, der fühlt sich nicht so. Oh, ganz Inventar gläich voll gerotzt mat. Ey, äh, wieso mat... kréien ech keng Musek? Oh, et gëtt scho rëm Nuecht! Ne, hal mer op. Ne, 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 ne. Bon, noutfalls lafen ech an d'Duerf zeréck an da bauen ech, bauen ech do mäin provisorescht Déngen hin. Hues de dem Henno seng nei Kleedermark gesinn? Nee, déi hunn ech nach net gesinn. Wieso hunn ech, wieso hunn ech, wieso hunn ech keng Musek hei? Oh, äh, muss nach schlofe leeën. Ehre. Corrupted Blood. Oh mäi Gott! Corrupted Blood ass, ähm, dat ass dee Fluch aus WoW, äh, Ah, deen sou, du fir eng ich weess. Pandemie, Okay, da dee fir war's. eng Pandemie an WoW ausgeléist huet. Ah, Wéi gäil! oh. Dat war dat schleem ech och gläich. Dat ass jo kee, kee Dat Féi, da war kann ech mech am Corrupted Fong. Blood. Dat ass jo geil, muss kucken. Corrupted. Hand of Blood Merch. Witzeg. Hoodie. Twitch huet Cook äh, zeréckgehalen. Cook? Oh. Firwat Cook? Nee. Hien, hien ass jo, hie steet jo Model fir seng eege Kleeder. Ah, hien ass jo och bal e Model. Ah, dach. Also ech hat se schonn un him gesinn. Kéint och einfach eng Metal-Band sinn, ne? Corrupted Blood héiert sech awer och e bëssen un. Ma ja, ech soen, et kéint esou Ah, Corrupted ech Blood war elo einfach eng. Impericon, hie verkeeft seng Kleeder bei Impericon. Verréckt, hunn ech och scho laang net méi akaf. Jo, jo, du gesäis, den, den Design ass dorun inspiréiert, mee, mee ech soen och den Numm, den Numm kéint eigentlech och eng Metal-Band sinn. Ah, elo kënnt d'Musek. Jetzt kommt Mucke. Ah, schéin. So. Lebt denn der alte Holzmichel noch? Holzmichel noch? Holzmich... Ey, dommt Schof! Oh, dat ass eng Kou. Réckel! Ech bauen hei Bam of. Alen, ech hu Weess ugesat, gell? Dat heescht, ech wëll dech verschounen. Wéinst am Minecraft-Veganer sinn. Ech wëll halt net direkt alleguerten d'Déieren hei an der Géigend killen. Hei ass en e Plover, do steet drop, Müsst ihr wissen. Oh, dee wëll ech. Mee dat ass awer keng offiziell Säit vun em, leider. Oh, schade. Ah, fuck. Ech muss awer elo, ech muss awer elo en Déier killen, well ech kréien Honger. Spandauer, was ist euer Handwerk? Straight out of Spandau. Jo, okay, dat sinn alle sou. Ja, ech muss Schof killen. Geklauten Designs, okay. Corrupted Blood, sees de. Ja. Ui. Das ist schéin. Okay, bon, ech, äh, Bon. Ech muss och elo e bëssen erofbauen. Ech brauch e bësse Steen. Oh, Creeper! Ne, geh weg! Geh weg, du Huren! Ech héiert es knuppen. Oh, Spinne! Ui, au, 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 au. Weess, déi brong Spanne sinn harmlos. A brong Kéi gi Schocklasmëllech. Jo, an déi mof Milka. Ganz genau. Ginn da schwaarz Kéi? Däischtere Schockla. Hm. Hm. So, ech muss mer elo mol en Uewen, en Uewen zesummekniwwelen. Oh. So, ech muss Holz ofbauen. Déi brong si bei der adr, jo. Dat kann een och esou deiten. Wee kuckt der dann do Léiwes no? Dat ass de Casual Gilles. Ah, de Casual Gilles. Ja, moin. Ech free mech awer op DND. Muss ech elo soen. Ech sinn awer elo frou. Ech hätt elo näischt dogéint gehat, wann nach een aneren dobäi gewiescht wéi, awer ech sinn awer och frou, datt elo net nach een dobäi komm ass. Ass deng, ass deng Social Batterie platt? Nee. Nee, momentan net. Do sinn ech frou, do, do sinn ech ganz glécklech iwwer meng Aarbechtsplaz. Déi gëtt do net eidel. Ech begéine kengem do. Virun allem am Summer, äh, virun allem am Wanter. Do ass dat, do ass alles zimmlech, zimmlech eidel do. Do begéins du keen. Sou, ech hu mer elo mol e puer Ierwe gekniwwelt. Oh. Ech gesinn, ech maan e bësse méi gemittlech grad wéi s du. Jo, mee ech muss eppes, ech muss kachen. Jo, du hues Recht, ech hu just Koteletten am, am, äh, am Kü an der Kühltruh. An der Kühltruh. Am Ja, ech hunn Inventar. den Uewen direkt iwwersprongen, ech sinn direkt bei d'Kühltruh. Mikrowell direkt gestohlen. Ech hunn, ech hunn, ech hunn en Abo bei Bofrost gemaach, dat ass och gaang. Esou gutt. Ähm, wat wëll ech elo maachen? Der Bofrostmann, der Bofrostmann. Ich dachte, den gibt's gar nicht mehr. Sie sagt nur Hallo, Liebling. Die Tiefkühltruhe war leer. Was habe ich gegen Bofrostmänner? Ja, was ist, was habe ich nur? Fragt sie mich und dann sagt sie mir, er hätte Abitur. Und er hätte sogar Jura studiert. Warum fängt sie mit diesem Scheiß an? Wer immer diese Äh, du kannst, eckigen okay. Bisschen fährt, ist und bleibt ein Bofrostmann. Ich hätte net geduecht, dass du so, dass du dat Lidd so gut kenns. Ech hunn dat oft gelauschtert. Mierkt ee vläit. Oh, wieder gerannt. So, ech baue mol elo direkt e Feld. E Ja, da kannst feelt. du mal kucke goen, wéi et do ausgesäit. E Feld, dat feelt. Hm. Da kann ech och mat de Bauer protestéiere goen. Ee vun deene beschte Lidder vun den Hosen. Jo. Jo. Guns of Brixton fannen ech awer och ultra gäil. Du waars méi sou Hosen an net Ärzte. Ah, ech war béides net sou richteg. Ech war weder Ah, ech nach. hat eng, ech hat eng Phas, do hunn ech ganz vill Ärzte gelauschtert a ganz gären. Mëttlerweil, pff. Oder Sascha. Nee, deen hunn ech zwar ni gelauschtert. Mittlerweile ja gar nicht mehr. Nee, Onkels, Onkels war guer net, Onkels war guer net menges. Dëpp, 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 dëpp. Wir waren mehr als Freunde. Okay, et geet Hey, direkt schon duer. Onkels, Onkels war wierklech guer net mäi Fall. Nee, ech hat Hosen hat ech, ähm, verschidde Lidder hat ech ganz gär. Bei den Ärzte war et och esou, waren och e puer Lidder. Die fette Elke. Die fette Elke. Ah, das sind aber auch so Lieder, die kannst du haut aber nicht mehr machen. Ich nannte sie mein Nilpferd, natürlich nur im Scherz. Doch ich brach damit ihr dickes, fettes Herz. Sie ist daran gestorben, mein süßer kleiner Schatz. Ich konnte, ich konnte sie nicht begraben. Denn auf dem Friedhof war kein Platz für Elke. Claudia Oh. hat einen Schäferhund. Oh ja, und den hat sie nicht ohne Grund. Abends steigt ihr in ihr Bett. Okay, ich habe einen Intro gesagt. So. Hm? Hm? Ja, ich weess net wat Twitch zu sou Texter seet. Oh, wann du sou matsengs, das kannst äh, ich mein, kann net Ja, vill awer passéieren. lauschtere wahrscheinlech fann ech ich weess net. Nee, ech wee, also Twitch huet manner Problemer domat wéi eng aner Plattform, op där ech grad streamen. Twitch äh, mécht der einfach däin, däin, däi Replay stumm. Und dann ass Ach d'Saach so, ja, geha. okay. Dann ass d'Bier Ja. geschielt. Meng Replays Awer, kuckt souwisou awer keen. YouTube, ech hunn d'lescht Kéier, also wann ech d'nächst Kéier eng Kéier Videoen op YouTube iwwer de Stream kucken. Muss ech bei Youtube offline goen, gell? Ech hat e Strike kritt. Dat ass, dat ass, dat ass einfach e Witz. Wéi geet dat méi mam Waasser? Wéi vill Waasser brauchs de fir wéi vill Felder? War dat net 4 a 4? Mengen. 1, 2, 3, 4. An dann e Bums Waasser dohin. Die fette Elke. Elke! Ela, mach schneller! So, an sou séier ass e Stack Holz fort. Leck mir am Aarsch. Ey, et gëtt scho rëm däischter. Oh Mann! Wéi, wéi kréien ech nach méi Waasser? Mat engem Eemer? Awer een Eemer ass dach aus Metall. Nee, vun där Säit hunn ech keng Videoe gekuckt. Ech mengen domadder hätt Twitch och e Problem. Boah, dat gläicht där Säit awer heiansdo. Dat d'Sonn geet schonn erëm ënner. Ey, wieso sinn déi dauern déi Deeg dann hei net laang? Jo, well mir se ëmmer erëm geskippt hunn. Mir hunn d'Nuet ëmmer erëm geskippt. Du Schwéngshart, du hues mech elo hues mech wierklech erféiert. Och. Deen hunn ech elo net héieren. Nee, deen héiers du och net. Ech drénke mol eng Hues du genuch Kanalpunkte fir e Rickroll? Dee war d'lescht Kéier net gaang, dee geet elo erëm. Deen hunn ech gefixt. Oh Gott! Yes! There's no strangers to nee wat There's no strangers to love You know the rules and so do I A full commitment's what I'm thinking of Any other guy Jo, ech stelle mer mäin Provisorium hei och mol hin. Da maan nach die Grünen. Baller deen nach eraus. Gier ins Bett und schlaf recht schön. So. Ich muss nach iwwerleeën, wéi ech hei bauen. Da maan ech e. Äh. Was? In Österreich regieren auch die Grünen. Bauen ech hei. Die Grünen. Déi hei äh, Schicht bauen ech villäicht och nach of, komm. Erde klatschen. I wouldn't get this from any other guy. Oh. I just wanna tell you how I'm feeling. Try to make Ja, ech you rapsen hei an den Mikro an da wonnere ech mech, dat kee mäi Stream kuckt. Ass nach net den Ah Cola. Ah Cola? Stinn ech um Schlauch? Ah! Ech war ab der Sekunde, also am nämmlechte Moment, wou s geschriwwen hues, war mat, war mat komm. Nee, deen huet, ah, stëmmt, dee misst ech zwar nach dra setzen. An den, äh, oh, unterschätzt das mal nicht. Oh, eben noch ist man Flammkuchen. Ich kann mich freckt lachen bei dem. Ich fand, ich, es ist ein legendäre Clip. Legendär. Ja. Wéi se einfach random vun der Säit sech esou an d'Bild erandréit. Oh, unterschätzt das mal nicht. Dat ass esou en NPC, den Trimax, awer wierklech. Ass lo iergendwéi mega rose mat iergendengem, well äh, well se Minecraft gespillt hunn an. Ah, den Eli. Den Eli Geller. Den mag ich nicht. Nee? Nee, ich mag den nicht. Dee kennen ech awer lo net, mengen ech. Ah, dee war, dee war esou e grousse FIFA-Streamer. Ja gutt, do fänkt et schonn un. Ja, ass net meng Bubble. Nee, ich mag den nicht. Ich mag den nicht. Legaalt Glécksspill. Ja, deen huet, ähm. Deen huet iergendwéi säi iergendwéi komplettes, also mega Inventaire vun him iergendwéi freck gemaach u Material an elo, jo, lo ass do, lo, lo gëtt do Beef. Mee de Monte, de Monte hat dat scho prognostizéiert. Nee, nee, et war net de Monte. Nee, wien huet dat, wien huet dat prognos? Et war iergendee bei hinnen, dee gesot huet esou, Ah, mee weess de, elo, elo maache mer erëm Minecraft an dat geet, dat geet 4, dat geet puer Stonne geet dat Ganzt gutt an dono fänkt iergendeen, mécht iergendeen iergende Schäiss an dann hu sech d'Leit erëm an den Hoer an da mécht jiddereen erëm deem anere seng Saache vreckt. Dat hate mir zwar ni. Nee, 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 nee. Mir hunn ëmmer deen aneren hir Saache respektéiert. Ja, dat muss ee sou soen. Huet emol iergendwou eppes higebaut, iergendwéi Sand iergendwou higekippt. Ja, esou Saachen huet ee mol gemaach. Oder eng Dieren ewechgeholl. Awer den Trymacs, deen huet säi ganzt Inventar einfach zerstéiert. Alles mat Obsidian vollgeballert. Mir si jo ziviliséiert. Jo, mee si maache jo och Videoen. Also si maachen, si maache jo och Content dorausser, ne? Et klickt sech halt recht gutt, dat Ganzt, ne? Ah jo, en huet awer gewierkt, wéi wann en, wéi wa seng, seng Roserei net gespillt wier, gell? Jo, also ech wëll domadder net soen, dass heen net wierklech rosen ass, mee ech gesinn et och, weess de, engersäits vun sengem, vun engem Elli Gella, deen da seet, jo komm, maache mer elo mol esou eppes, ne, an dann reecht heen Job an dann kritt, kréien ech Content, hee kritt Content. Si proféieren, profitéieren alleguerte vun deen, vun deene Saachen. Jo, jo, op alle Fall. Oh, es, es ist meine, es ist meine Axt kaputt. Tja, Zombie, et ass Dag, du hues net hei ze sinn. Just wanna tell you how I'm feeling. Mäi Favorite ass ëmmer de Ron. Ech verfollegen se zwar hiren hire Minecraft-Dingens net esou intensiv. Eigentlech just ähm, wat ech esou op Social Media da sou gesinn. Hm, hues du de Modus gewiesselt? Well iergendwéi kréien ech keen Ron Honger. Bilecki. Dee verfollegen ech eigentlech weider guer net. Wat hunn ech gemaach? Iergendwéi de Modus gewiesselt, well ech hunn iwwerhaapt keen Honger elo in-game. Also bei mir tickt, äh, tickt et awer erof. Okay, bei mir grad net. Ja, ech sinn nach um Gaang mat Terraformen. Ech, ech fänken och haut guer net méi u mam Haus, sou nüchter wéi et ass. Oh. Ech kann d'Haus jo spillen, wann s du offline bass. Du kanns awer och net fléien, oder? Nee. Kuck mol, ob s du iergend e Befehl äh, kanns aginn. Wir freuen uns. Wir freuen Äh, uns. wéi geet dat nach méi? Schauen wir mal, was wird. T fir an den Chat. T. An dann äh, Slash. Slash. Game Mode. Game Mode. An dann Survival. Ja. Survival. Nee, ech kann awer näischt aginn. Okay. Hm. Ah, eng Kéier. Äh, T slash Game Mode. Survival. Äh, an dann Enter, ne? Ja, ja. Nö, nö, do geschitt awer näischt. Oh, dann ass dat lo villäicht Zoufall an dass einfach lo méi laang. Mee normalerweis wann s de awer schaffs misst d'Liewe jo awer erofgoen, äh, d'Dénge jo awer erofgoen. Jo, bei mir geet. Äh... Dat ass Metall. Oder hues du vläit iergendeppes giess, dass dat méi laang lo stackt? Nee, ech hu guer näischt giess. Dat ass jo net normal. A weess ech net. Ech killen dech einfach lo mat engem Befehl, dann ass d'Saach an der Rei. Nein, well da muss mech ëmporten. Hues du nach ëmmer kee Bett? Ech hunn ee Bett, awer wann, wann ech, ech bauen et ëmmer erëm of. Wisou? Ja, am Fong kéint ech et och einfach stoe loossen. Ech hu jo dofir meng, meng Mini-Hütt do. Ja. Do ass just mäi Bett dran. Ech fannen de Let's Hugo Tatsächlech ver. éischter ustrengend. Jo, dee verfollegen ech och guer net. Deen ass mir och e bëssen. Vill Leit fannen Milchbaum och ganz ustrengend. Ech fannen dat awer mëttlerweil esou sympathesch. Kucken ech och net. Ech kucken insgesamt bal kee Streamer. Sinn si sou en Oldschool. Nee ech, ech kucken heiansdo op, ja, op YouTube äh, Twitch Clips Germany. Du fënns et nëmme wéinst sympathesch wéinst de Klätz. Nee, dat ass net wouer. Dat ass wierklech guer net wouer. Ech kucken d'Dany de Duck echt gär. Dat ass een vun deene wéinege Streamer, déi ech kucken. Äh. Also wann ech eng YouTuberin oder eng Streamerin nëmme wéinst de Klätz géif kucken, da kann ech och äh, wéi ja dat amerikanescht nach méi. De Casual Jill kuckt d'Amouranth gär wéinst dem gudde Content. Ja genau, dorop wollt ech eraus, ech wollt op d'Amouranth eraus. Da kann ech och Amouranth kucken. Eng Streamerin déi ech kucken, dat ass zum Beispill eng eng ähm, DJ, wou ech ganz gäre lauschteren. Ah jo, ech froe mech awer elo net méi wéi et heescht. Ech kucken no och eent. Äh, Syntheka ass dat hei. Ech hu keng Ahnung wéi et heescht. Ech hunn. Den, bah, schwätzt Däitsch, kënnt awer aus Éisträich. Géif ech, géif ech behaapten, well et huet e bëssen Dialekt. Oh Merde. So gëtt dat scho rëm däischter. Sou bal wéi a Real Life hei. Ech hab Real Life Durst. Ech tatsächlech lo mol net. Ech hunn eng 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 Uga-Sös hei stoen. Nee, dat wor e Saz vum Trymacs. Ja, ech weess. Ech hab Real Life Durst. Moment, äh, Eise kann een net mat äh, enger hëlzener Pickaxe ofbauen, nee. Nee, nee, war mat Steen. Hast du schon Eise fonnt? Ja. Boah. Das fand ich zwar noch frech. Schon so wie das. In der Steinzeit! Ah ne, technischer Fortschritt. Ech hat gemengt, et géif iergendwéi Steinzeit heeschen oder sou. Nee, Steinzeit has schon. Okay. Weess ech awer net, duerch wat. Marmor, Stein und Eisen bricht, ja. Ganz genau. Aber unsere Liebe nicht. Mhm. Bon, hei ass vill Steen, muss ech awer elo net onbedingt. Noch einer fäerdeg? Nee, ech mengen net. 24 Bléck nach. Da jee lo. Ah, du Huren. So, wann lo. Dach, et geet duer. Boah, op ee Steen. Nein! Nein! Ech hat dach... Oh, fuck. Okay. Mir fehlt eine Tür. Ich muss nach an dat aalt Haus schlofe goen. Ja, oh, du kanns dech och an, wa kee Monster ronderëm ass, kanns dech an dat normaalt, da kanns dech och an d'Bett einfach leeën, am Fräien, ne? Sief elo net topeg. Nennt sech da Camping. Gëff elo hei net topeg. Camping bass jo net wierklech am Fräien, dat ass jo och. Wee Feierdeeg, den néngte Mee, Salariéen an Employéë kréien en Ersatz-Congésdag. Gott, wee Feierdeeg openeen. Seven versus Minecraft, dat wier da mol eppes. Kanns de auch Deutsch? Ja, ich kann auch Deutsch. Oh, zwee Better hatte ich do. Sinn se auch Deutsche? Kréie mer den Feierdag net geklaut? Knaschpick. Alles klauen se eis. Alles huelen se eis wech. Spillt der och auf öffentlichen Servern? Äh nee eigentlich nicht. Nur privaten Servern. Nö du. Stirb Kuh! So, weess wat? Ech hunn awer schonn eng Idee wéi ech meng Déngen nennen, meng Koufarm. Abattoir de Ettelbrück. Uiuiui. Bei mir gëtt et d'Kuhmuweide. Oh jo, dat ass och schéin. Ech muss grad iwwerleeën, wéi ech elo hei bauen. Nee, ech man hei erëm zou. Kritt schonn e bësse Feld. Ah jo, ech kéint och mol bei mäi Feld kucke goen. Da sachs de wat. Komm, ech passe meng Hausform ganz den Konture vum Bierg hei un. Gëtt näischt Symmetresches dës Kéier. Marmor, Stein und Eisen bricht, aber unsere, unsere Liebe nicht. Ey, ech hunn, ech hunn nach ëmmer net mam Haus ugefaang. Oh nee, lo reent et hei. Dat ass gréng a blo an huet kee Bock op Knick-Knack. Keng Ahnung, so mer et. Ech hunn och hei vergiess meng Luuten unzemaachen. Kuck mol meng sexy Luuten. Ass den Hannergrond besser beliicht? Bam! Oh nee! Oh nö, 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 bravo! Merci. Ech gi ganz naass. Dat neit am Fraenhaus. Eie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 i. Wow! Eieieieieiei. Ech wëll lo net iwwert dee Witz laachen. Dat ass, also, ech fille mech e bësse peinlech beréiert. Awer. Oh, et schëtt wéi aus Eemeren. Aus Ämer. Bile, bile, bile. Ruf si richtig laut. Bile, bile, bile. Oh, dat ass sou domm. Ah, dat ass, dat ass och ee gudde Video. Dat ass Qualitéitscontent. Lo muss ech awer soen, dat ass sou gescriptet, gell? Ja. Mee wéi ee Genie sëtzt do A sech sou schreift dat. Saach a schreift dat? Nee, deen ass op Drogen. Een deen dat schreift ass op Drogen. Kanns mer zielen wat s de wëlls. Bile bile bile. An och all déi Pizza Pepperoni. Dat ass de Pech! Also Asi TV ass nu mol Asi, mee et ass me et ass dat ass gutt geschriwwen. Ja. An d'Dome, d'Dome, dat ass dat Bescht. Nee, ech kréien nach ëmmer keen Honger. Wat ass dat do? Gëtt an der Methadontherapie geschriwwen. Dat, dat ka gutt sinn. Bile, bile, bile. Ach, dat war flott do. Oh, ech hu Game Gane Mode. Ech soen der wéi et ass, ech spillen net gär am Reen. Dein Spielmodus wurde auf Creative gesetzt. Ass dat sou? Tatsaach. Dat war ech awer net. Ok, da waart, da setzen ech erëm zeréck, well ech kréien nach ëmmer keen Honger. Ech hu lo mol, ech probéiere lo mol Game Mode. Ah, ass de Game Mode vläit op Easy? Ah sou. Survival. Oh, ein Skelett! Difficulty. Nee, Aua. da wieren och keng Skeletten do. Ich hab Skelett getötet. Normal. Ah nee, Peaceful. Peaceful ass normalerweis ouni Skeletten. Boah, da weess ech et net. Dat heescht, du verléiers nach ëmmer kee Liewen? Nö. God Mode ass einfach un. Nee, ech kann awer och net fléien. Also. Dat ass awer elo bei dir op Survival gesat. Jo, jo. Ech hat eng Kéier elo op Creative gesat an dunn op Survival. Sou, ech hu Kuel fonnt. Hä? Tja. Näischt. Du sees du näischt. Huet d'Tina elo gefrot, ob mer nach Fortnite dono spillen? Ass elo nëmme Overwatch, elo ass et Fortnite. Jo, waart ech kommen eng Kéier bei dech, ech schloen dech eng Kéier. Dach dat mécht Damage, mee d'Iesse geet net erof, also den Honger. Ech hunn dat elo bei dir am Stream gesinn. Ah elo geet den Honger erof. Ah voilà. Du hues einfach eng op den Deckel gebraucht. Ja. Ma, wäerts dach nach elo iessen. So. Oh, ech gesi keng zwee Meter wäit mat deem Reen. Sérieux? Ass dat wéinst sengem Texture Pack oder wéi? Ja, bei mir ass rich, rich strömender Regen. Nee, bei mir geet awer. Alter, schlëmm ass erëm hei eppes ge. Oh, Creeper am Haus! Wisou? Komm fort vu mengem Haus, du Stéck Schäiss! Éierlech! Mann! Ass en Zeuge Jehovas? Jo, awer wierklech! Ass dat well d'Fënsteren op sinn? Nee, dee ka jo net Mee well doduerch s keng Luucht erakommen. dran hues. Well ech keng Luut dran hunn, du bass e Genie. Oh, dann ass der am Haus gespawnt. Mee ech hunn awer, mee ech hunn awer, hm. Wéi war dat bei Spongebob mam Genie a mam Patrick? Keng Man, Ahnung. man sieht deinen, nee. Keng Ahnung. Man sieht dein Genie. Iergendwéi sou eppes. Wo? Well et mécht awer kee Sënn. Mann. Okay, dann ass dat hei elo. Fuck, sou e Stack Holz ass echt schnell fort. Fuck! Oh, hunn ech vläicht ze grouss geduecht elo fir den Ufank. Sa gouf et iergendwéi, gouf et bei deenen am Duerf iergendwéi Fakelen? Oh bestëmmt, kéint mol, kéint mol kucken. Ech hunn Do awer si Kuel, ech kann Fakelen. der puer Fakele man. Nee, ech wëll net. Ok. Ech gesinn hir Fakelen, ech ginn hinne Fakele klauen. Ah, wat dat elo no Zalot hei richt. Ech hunn d'Schossel nach hei stoen. Jo. Entschuldigen Sie bitte, liebe Villager, ich Bei den bräuchte Alleng Ihre wunnt brauch ee Fackeln. keng Telleren. Dës sinn einfach aus der Schossel. Einmal Fackeln bitte. Net laang Fakelen hei. Nicht lang schnacken, Kopf in Nacken. Oh, schéier Lava. Guten Abend. Ich bin der Wurstfach, ich bin der Wurstfach, der Wurstfachverkäuferin. Ja, die Ja, die Wurst Wurst ist, ist. ja, die Wurst ist, die Wurst ist mein Lebenssinn. Oh, gëtt dat schon erëm duster hei. Hey, an der hat gëschter Besuch. War, war en angenehm de Besuch. Jo. Okay, gutt. Fantastico. Sou, ech muss elo hei nach eng Kéier erausfannen, wéi een eppes an déi lénk Hand hëlt. Aha, mat F. F fir flénk Hand. Ja. Ja, die Wurst ist, ja, die Wurst ist, die Wurst ist mein Lebenssinn. Ah, ech weess net, iergendwéi sinn d'Kopfhörer mëttlerweil wéi op mengen Oueren. Dat ass schlecht, da sinn d'Ouere gewuess. Et gëtt jo gesot, dass d'Ouere wéi de Vull sinn, déi wuessen e Liewe laang. Ist dat esou? Ja. So. Da misst dann nom Vull no sinn ech der 83. Tja, kanns de, wat mengs du, wat s de gehäit bass, wéi wäit dat nach goe soll? Der Elefantenmensch. Hei soll ech mir mol en haart gekachten Dee man? Du da mol en haart gekachtent. Dat geet guer net. E Gackel. Ech hat geduet ech kéint elo hei Gackel an den Uewen man. Dat geet jo guer net. Wéini hält dat elo op mat reenen? Hallo? Geet et dann? Äh, wat wollt ech elo man? Ah! Jetzt weiß ich. Niemand hat die Absicht eine Mauer zu errichten. Hat lo bëssen bëssen e Munn héieren. Du wollts ausmaan a Fortnite spillen? Äh, nee. Äh, nein. Des wollt ich net. Nein, nein, nein. Ech sinn haut net op Krich aus. Oh Merd. Nee, mir maachen dann haut nach eng. Um wéi vill Auer wollts du offline goen? Oh, ech hunn Zäit. Boah, et ass scho 20 fir 20 fir 10. Jo. Nee, nee. Oh Mann! Ech krut e Feil an de Réck. Wo ass mäi Bett hin? Oh! Looss mech eran! Komm a mäi Bett. Komm. Komm bei mech. Dat geet net. Wéi dat geet net? Ech mengen du kanns dech net an ee Bett leeën. Ah Ech nee, hunn du hues der zwee. zwee. Ech hunn zwee. Komm hei. Oh, Zombien! Zombie! Ah, mäi Bett stoung voller Zombien. Also. Oh mäi Gott! Au! Geh wech! Geh wech! Oh, dat war schéin. Komm, mir leeën eis an d'Bett. Widerstand, äh, Wiedereinstiegspunkt gesetzt, Widerstandspunkt. Ja, do freckt er. Ganz ehrlech, ech hätt gern eng Rick and Morty Episode, wou se am Minecraft dra sinn. Oh, wéi vill lafen da hei? Leck. Ja. Ech hunn iwwregens deng zwee Better. Wat hues du déi? Wat bass du da fir een? Wat hues du meng zwee? Ech sichen se iwwerall. Ech weess. Wéi witzeg. Ech hunn et witzeg fonnt. Du waars do sou super beschäftegt mat dengem XXL-Bau an ech si laanscht gesprong an hunn der deng Better ewechgeholl. Ech hunn dat witzeg fonnt. Hei gëtt de Palais. Sou, ech soen der wéi et ass, ech hunn Eisen. Lo freeën ech mech nach driwwer. Et soll een sech och net iwwer Eise freeën. Ah, iergendwann kënns de op de Punkt, du sees, ach, schonn erëm Eisen. Gutt. Diamanten hätt mer elo besser gefall. Oh. Nee, de grousse Bam, dee loossen ech emol nach stoen. Da kriss de erëm Lapis Lazuli an Red an och. Jo, Redstone, domadder wéilt ech mech awer mol gär méi befaassen. Ech wëll op jiddwer Fall meng, meng geheim Dier maachen, déi ech, déi ech deemools gemaach hat. Oh jo. Dat ass esou gäil. An ech muss erëm meng EP-Farm bauen. Oh jo. Jo moin. EP-Farm, ech hoffen déi funktionéiert hei nach. Oh, iergendeppes wäert scho goen. Pling, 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 pling. Dat war schéin. Huet jo esou genervt. Bling, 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 bling. Oh. Dann ass de Spiller zum Zombie ginn. Oh. Ne, ech sinn dann, ech sinn dann eng Stonn erof iesse gaang oder sou an dann hunn ech iergendeppes, iergend e Gewiicht op d'Maus geluet an dann hues de nëmmen pling, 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 pling. Dann sinn ech erëmkomm, da war alles. Dann, wat hat ech dann? Dann hat ech mol, hat ech an der Tru lauter Bicher an Zauberspréch an. Ah jo, dat waren sou Saachen, déi mer gespillt hunn. Hu mer deng Farm futti gemaach. Bass de erëmkomm, war nach guer näischt geschitt. Dat war witzeg. Dat war wierklech witzeg. Déi P-Farm, déi war scho bëssen nerveg, dat ass richteg. Jo, war geil. Ech hunn se och benotzt. Ja. So, ech wäert jo elo hei nach iergendwou Kuel fannen. Wëlls du mech verarschen? Gëtt elo erëm gebaut. Ech bauen se awer dës Kéier iergendwou, wou een se net héiert. Ënner Iergendwéi Waasser. wäit wech oder sou. Ënner Waasser, jo. Oh, Pfeiler! Ui. An eng Schank. Schéieren Ja, Zombie. moin. Ah, Eisen. Äh. Oh. Oh, oh, oh. oh Mann, ich muss an eng Massage. Ich si so verspannt, Peter. Mann. Classic WoW. Ja, bestëmmt. Äh. Ja, eent nom aneren. Ech kann net alles matenee spillen, also. Ja, eigentlech schon, das jetzt wou hen. WoW misst du fir WoW nach niewebäi ze spillen, misst misst den PC och genuch Leeschtung hunn. Keefs der nach e PC? Sou genau geet dat net. Ech hunn en ale P ech kann mir en ale PC huele fir WoW WoW ze spillen, dofir geet en duer. Also virun allem fir de Classic. Classic. Jo, jo, awer och da muss de awer op alles Minimum schrauwen, ne? Jo. Jo, jo, dat ass schon. Äh, fuerdert schon e bëssen. Oh, geil. Am leschten, äh, am leschten Dings hei, am leschten Hieb. So, lo gëtt meng Buerg gebaut. So, ech kommen aus menger Höhl. So, und hei gëtt lo d'Haapthaus menger Buerg. Äh, ech brauch nach sich en Uewen. So. En Öwen. So gesagt, ich schon vergiss wat ich ma ah, ich weiß, Kuel hunn ech jo och, da kann ech déi och. Ech muss mäi Weess mathuelen. Da kann ech e Weess de bëssen nach? Eisen hierstellen. Dat ass jo gutt ze weessen. Boah. Ja, das ist wäit hiergeholl, ech weess. Das war wirklich wäit hiergeholl. Nee, ist okay. Marry Me Boutique Mondorf-les-Bains. Firwat kréien ech esou komesch Werbung hei? Wat ass dann hei lass? Ah! Ech gesi firwat ech esou Werbung kréien. Okay. Oh fuck. Ja, die Wurst ist, ja, die Wurst ist, die Wurst ist mein Lebenssinn. Ich mach jetzt Brot. Lecker Brout! Ah, dat geet net. Wéi maache ech Brout? Sou, ech hunn eis Bopeisen hei. Ech maachen rohes Schweinefleisch. Maachen ech mer e puer gutt marinéiert Koteletten. Oh! Sou en Schwein-Nackensteak aus dem, aus dem Rewe. Boah, ech weess. Geet Brot. Ah, sou geet Brot. Mat Weess, 3 Weess mengen ech an wat net iergendwéi sou. Ah, dofir brauch ech keen Uewen. Dat ass jo onrealistesch. Scheiß Spiel. Oh, Bertel, ech meng Eeër ewechgehäit. Ok, Fleesch fëllt scho mol vill op, dat ass schéin. Also wichteg, Fleesch. Gutt Stéck Fläsch. Eine Hamme Schmerre. Ei. Sou. Ah! Eieren. I need some Eieren. Ja, wéi se op d'Wäerpenk. Ja, genau. Wer, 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 wer is, wer is my Eieren? Oh Mann, ech brauch een Eemer. Ja gutt, mat zwee Eise kréien ech. Ah, dat ass Koffer! Ah, mat Koffer kann ech och keen Wëlls du mech verarschen? Ech hat dach grad Eisen. Ech hat dach. Hä? Oh! Du hues och Koffer ofgebaut amplaz Eisen? Nee, ech si sou domm. Ja, mee hues de. Ech si sou domm. Ah. Kéis, wat kéint mer passéiert sinn, wann ech Eisen ofgebaut hunn, awer keen Eisen am Inventar hunn? Du hues ageschmolt? Nee, ech mat der falscher Pickaxe ofgebaut. Oh! Ah, awer en Ufängerfeeler. Ah, ah, dat deet wéi. Ah, wéi domm. Der Schmerz! Ech sinn nach extra Steen ofbaue gaang fir se ze man. An ech hunn et net gemaach. Belastend. Oh, ech hunn, oh, Ech wéilt lo am léifsten off goen. Ech hunn e bësse mäi Mo op der Kopp. Oh nee, lo rapp dech. Dat ass déi Zalot gewiescht, so net. Wäers jo lo hei net an 1000 Stécker fueren, ne? Wéi sou e Legosmännchen. De Pitti dommel dech. Oh. Ja, da muss ech lo mol nom, nieft dem Waasser provisoresch of. Du packs dat, ech gleewen un dech. Da muss ech lo provisoresch mol nieft dem Waasser Weess ubauen, wann ech Mach nach mer lo keen just ee Eemer hunn. Gefale, fänk lo net u mat mat lispelen. Dat war einfach uerg. Da mëss du Stream aus, dann da kanns du net méi. Da geet, da geet, dann ass fäerdeg. Wat fir eng Wuert war dat dann? Ech weess et net méi, ech muss dat am Schnëtt kucken. Dann geet d'Sonn schon erëm geschwënn ënner. Dann nennt sech d'Episod och esou. A wee kënnt dann do? Wat hues du iwwerhaapt do fir e Skin? Een Master Chief Skin. Ah nee, bei mir, oh nee, bei mir bass de grad kee Master Chief. Oh, sérieux? Ja. Bei mär soll dat den Master Chief sinn. Okay, wéi gesinn ech da bei dir aus? Bei mir gesinn ech deen awer esou. Na, da kucke mer bei, kucke mer bei mir an de Stream. Okay, ech kucken eng Kéier. Wéi kucks du op de Buedem? Ech wollt meng Hänn gesinn. Ja, den de Skin halt. Well virdrun hunn ech de Skin och un den Hänn gesinn, also. Oh, wat dauert dat elo sou? Ech hunn ëmmer sou Schwieregkeeten Apps op mengem Handy ze fannen. Deen ass esou onopgeraumt. Ech soen der, nächsten Handy gëtt kee Xiaomi méi. Do si sou vill Apps drop virinstalléiert an hir ganz Xiaomi Apps an. Kanns déi dann net an een Dossier geheien an einfach iergendwou. Si schonn an engem Dossier, awer jo, Ja, mee nervt dee kickt awer. déi dach iergendwou hi wou s de se net wëlls. Dat sinn alles. Ok, wéi gesinn ech dann elo aus? Moment, ech lueden. Da kuck dach elo mol erop. Oh, Scheiße. Äh, äh, ah, da ass e Kl. Wou fannen ech de? Wou, wou bass du dann? Oh, du nervs mech. Ja, ech fannen däi Kanal net. Mhm. Sou sinn se. Sou sinn se. Bleif dobaussen. Ah, do ass en! Verpiss dich! Ah, dat ass ee vun de Standard-Skins, déi s kanns auswielen. Ok, ech weess net, firwat ech deen dann huet deen aneren net. Wahrscheinlech huet mat mengem Texture Pack ze dinn. Nee, du kënns elo net méi a mäi Bett. Nee. Gehen se weg. Stell mech an Eck. Oh nee! Au! Ja, da komm. Au! Specksat. Si an deng Fakel de Stänner an der. Ja bon, da ginn ech elo nach eng Kéier an d'Höhl an äh, da bauen ech elo mol dat of, wat ech ofbaue wollt. Ja, ech muss och äh, ofbauen. Mm, lecker Brout. Ass alles schwiereg haut. So. Ech hu lo mol meng Hënz, hëlzen, äh, hëlzen Aaxt freck gemaach. Äh, hëlze Schëpp. Eng hëlze Schüpp. Ginn se weg. Huet dat net méi Zuschauer hunn. Ech sinn echt witzeg. Ja, ass wouer elo wou s de sees. War mer elo bal net opgefall. Do gëtt Talent verluer, soen ech der. Ja. Ah, okay, ech ka 7 Felder direkt. Äh. Awer just fir eng kleng Clientèle, schreift de Casual Gilles. Jo, awer och déi wier, wier dann zefridden, ne? Also déi, déi géinge sech freeën. Ja. Vläit. Leit hunn net méi vill ze laachen. Hei den Hobbygärtner. De Görtner. Wäert de Gaart do jo nach herno erëmfannen. Also lénks ëm den Eck. Bei dengem Improvisorium. Sou, am Spann. Dat ass doch scheisse, Mensch. De Monsterjäger. Oh, wou sinn ech denn elo? Die Wurst ist mein Lebenssinn, ja ja. Hm. Ah, Kohle, ich hab Kohle. Bidding, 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 bidding. Geil. Oh Merd. Ja, ich muss auch elo drun denken, dass ich Fakele setze, well soss ass hei herno alles voller Monster. Vläicht zur Sécherheetshalber herno do mol nach e Schwert craften. Muss oppassen, dat mat Schofen net hei an d'Pickaxe leeft. Die schöne Flantermaus. Oh, eine kleine Flantermaus. Ja. So. Ja, die Wurst ist, ja, die Wurst ist. Die Wurst ist mein Lebenssinn. Die fette Elke. Ja, gleich Aha. so gut. Oh, Creeper. Oh, den Huren. Ech weess och grad net méi op wéi enger Héicht een äh, Dénge fënnt. Wat? Eisen. Ech kann awer soen op wat fir enger Héicht ech Creeper fonnt hunn. Oh, lass mech hoch! Oh, lass mech hoch! Nein! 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 Geh weg! Schon héieren. Hunn ech se dann all ouni Fakelen an eng Emineschacht ze buddelen. Oh. Oh, wéi vill Creeper sinn da? Och du Scheisse. Ach du Scheisse. Ach du Scheisse. Tschüss. Ich muss weg. Oh nee, et reent erëm. Sinn schon erëm op engem Spot, wou et all 5, 5 Minuten eng Kéier ja, reent. Dat hat mer jo schon. Oh, dat ass esou vill ze katzen, ey. Nächste gi mer awer an d'Wüst. So Leute, Forza ist heruntergeladen. Ich brauche noch ein Brot. Ich habe kein Brot. Ich brauche mehr Brot. Ah, das ist doch scheiße, Mensch. Das ist doch scheiße. Ich muss fast kotzen. So. Mä wees wiisst net séier genuch. Minecraft. Lauschter mal Musik. Ähm. Ech hun schon elo gelauschtert. The Picture Books. So, mir fällt och nach eppes spontan an. Wéi wann an The Picture Books. Ech misst vläicht och nach eng Truh man. Was halten se denn davon? War dat. Weitermachen. Ich mache jetzt erstmal Eisen. Bisschen Eisen machen wir jetzt. So. Die fette Elke. So iergendwann hunn ech eng Kéier The Picture Books gelauschtert, mee ech weess awer net méi wien dat ass. Jo ech och net. Da bin Héiert ech sech ganz raus. gemittlech un, awer. Dat ass e bëssen haart, ech maachen e bësse méi lues vläicht. Oh Gott. Oh, ech hunn Kuel fonnt, dat ass scho mol gutt. Dat ass jo cool. Oh Mamm, oh Mamm. Dat ass ze vill. Boah. Eine Truhe. Oh Mensch. Mein Bildschirm ist. Bleiben Sie an. Da, ech brauch kee Koffer, ech brauch Eisen. Eisen schmeisen, soe mer dach ëmmer. Sou, Bödem bei Bödem, Woll bei Woll bei Woll. Und Staub zu Staub. Steen bei Steen, Granit. Asche zu Asche und Dem Kéis seng Better bei dem Kéis seng Better. Ja, déi kréien een, déi kréien jo een ëmmer erëm zeréck, he? Oh, weess jo wou se Well sinn. ech, ech will zweefaarweg Better, ech wëll se niewenee stellen, dat soll net aussinn wéi Asch, wéi Kraut und Rüben. Da klauen ech mir däi Gielt. Mä je, mä pissgielt Bett. Ja. Dat war mol eng Kéier wäiss. Du bass deegelass. Oh. Ekelhaft. Schon do fonnt. Uh, schéine Steen. Granit, oh domadder gëtt mäi Buedem gebaut. Nach net, awer no an no. Déi fetter Elke. Dat war awer elo random komm, dat do. Dat vum Kinnek vun der Randomness. Jo, dat ass richteg. So, jetzt han ik 8 Fackeln. Nee, sou. Wisou ass däi Bett méi hellgiel wéi mäint? Ass vläicht eng aner Giel, also et ass vläicht aus engem anere Faarfstoff. Dat ass frech. Ech hat et fir déi nämmlecht Faarf. Mä ass et dat net? Wie finde ich denn das nu wieder? Sou, elo baue mer nach déi Pickaxe hei ganz of an dann. Ah! Eisen hab ich. Eisen schmeisen. Oh, ech schmeise mech weg. So. Ech fanne mega vill Granit hei. Du kéims an de Granitbierg. So, so, so. Oh Gott, et war keen Eisen, et war Kupfer. Oh Gott. Ja, dat hunn ech elo bei deem Texture Pack hei net gecheckt. Jo, jo, ech hat dat awer beim, ech hu jo Standard Texture Pack, Vanilla, sou nennen ech dat, an do gesäis dat awer net. Ech sinn et halt elo net gewinnt, well Kupfer ass nach relativ nei am Spill, ne? Jo. Dat ass ja bescheuert. Jo, da gi mer eng Kéier erof. Ok, ok, geet elo duer mam Granit. Ech hu elo ee Stack. Obwuel, wann ech wierklech de ganze Buedem wëll maachen, Dat war net gesond. Brauch ech esou vill? Dat gëtt meng Granitfestung. Mee da brauch ech nach Fakelen. Ech buddelen net déif genuch, ech soen der wéi et ass. Oh, et muss méi gebuddelt ginn. Zu gierig geschürft. Okay. Ja, iergendeen Lidd muss ech awer vun de Picture Books kennen, soss hätt ech déi jo net gelauschtert. Ech mengen, et war dat do. Ech soen der lo mol wéi et ass. Ech hab dat Gefühl, hier is net vill. Oh, Höhlegeräischer. Ech hab dat Gefühl, hier is net vill. Du wäers lo gläich bei der nämmlechter Höhl si wou ech och scho war. Awer och hei ass net vill. Ja, ech fann hei wierklech nëmme Granit grad. Kupfer. Was ist das do? Hm. Fir mech hei wéi a Quarry, dat ass da och äh, Ass dat do Eisen? Granit. Jo. Da ass Eisen. Muss erëm zeréckkommen, meng Pickaxe ass vreckt. Do ass Kohle. Oh, ech muss och nach Truhe maachen. Hunn ech nach Holz? Kënne mer zwar mathuelen. Oh, oh, oh! Oh Mann! Hei ass Waasser. Nee, hei sinn Zombien. Et ass nämlech erëm Nuecht dobaussen. Oh, Merde, ech sinn... Also iergendeppes stëmmt da mat mir net. Iergendwéi ass dat net gesond. Fuck! Oh, Creeper! Dee Moment, wou ech mech um Bee krazen. Du bass direkt iwwert mer. Sérieux? Hues de Creeper héieren? Ech hunn dat héieren, jo. Sou, dann hu mer elo een neie Séi. Oh, come on, ech hu bis elo just een Eisen. Dat kann et net sinn. Nee, dat ass tatsächlech eng aner Giel. Schlecht z'iessen hei. Nee, Eeër kanns de och net sou iessen. Eeër muss de weiderveraarbechten zu eppes. Ja, ech hu gemierkt. Creeper! Enderman! Wat hei lass? Ech wëll hei net méi sinn! Geet der gutt? Oh Gott! Wisou ass deen a mengem Haus? Weess et net. Deen huet sech eragepocht. Chris, ech hunn der gesot, ech hunn der gesot, du solls net jiddereen eraloossen. Ok, kuck mech och net. Dee klaut elo meng Bléck. Nee, Holzbléck klaut en net. Klaut just Buedem. Domme Blöden. Wou ass en? Oh. Ja, super. Ech hunn e geboxt. Du iwwerliefs du net. Oh! Ech hat mer ëmmer am Creative als ech ugefaangen, Peaceful ugefaangen hunn. Oh nee, meng Haus, oh mäin Haus, meng Këscht. Schlof elo, lee dech, lee dech du Spéngsatt. Dat ass jo mega. Ass den Enderman wéinst doduerch gestuerwen? Weess ech net. Oh Mann. Oh Mann. Dat do ass awer och ok ze reparéieren. Awer d'Këscht ass halt, huet halt missen dru gleewen. Oh dat ass jo uh. Oh Mann. Oh. Eemol léisst een déi bei engem am Bett schlofen an da kënnt esou eppes dobäi eraus. Léisst friem Leit eran. Oh, ech hunn och Loot verluer. Du hues, mengen ech, e bësse Loot vu mär gesammelt lo. Géi. Du hues all meng Granitbléck gesammelt! Meng Schal. Ech wëll dech net méi gesinn. Och Mann. An Klappt hongreg alles sinn ganz gutt lo. Hongreg sinn ech och nach. Oh, schéine Granit, deen s du hues. A gebratenes Schweinefleisch. Oh nee! Dat war dat Schweinefleisch. Und ah, nee, war net meng Truh. War net meng Truh. Ja, äh. D'Haus baut sech net vun eleng. Was lo och en Haus ass Granit, ja. Nee, kriss deng Saachen erëm. Oh, a meng ganz Tools si freckt. Moment, kanns du kee ganze Stack mateneen falen loossen? Ech wëll net. Ech wëll der däi Granit erauskatzen. Boah, dat do war. Dat war belastend. Wéi elo fuerchtbar dat do. Oh, alles schif gaang. Mhm. Ech mach mir jetzt en Brot. Oh, dat ass nach e Creeper. Nee! Wéi d'Zett d'Hausdier opgemaach huet. Bam! Wéi d'Zett virun der Dier gewaart hunn och. Ja, déi Schwéngserten, déi Wichser, déi. So iwwerhaapt, wisou hunn ech elo däi ganze Buedem? Dee kanns de halen. Hm, dann halen ech ee Stack Granit. Nee, ech kommen de Buedem sichen. Well ech hat de ganzen, ganzen Inventar voll mat Buedem. Ja. Mierks et? Gemerkt. Deng ugegra dein ugegrabbelt Geschirr kanns du och zeréckhuelen. Déi halen ech. Das ass meng. Do. Do. Was denn dann? Ass dat do mäi Buedem hei? Jo. Äh, Koffer hat ech awer och nach, huelen ech mer och mol nach. Ech weess net wéivill hat, wéivill ech hat, ass och egal, ech brauch jo net alles. Oder war dat ënnen alles vu mir? Dat ënnen ass zimlech alles vun dir. Mä dann och de Stack Koffer, dat ass jo schéin. Nee, do war awer och nach vu mir. Ah. Virun allem déi geschmolze Barre sinn op jiddwer mol meng. Ah sou, jo okay. Weess net méi genau wéi et war, ech hunn elo mol en Deel vum Koffer do gelooss. Ech muss elo eppes iessen. Scheisse. Ech war jo bal vum Fleesch. Dann hunn ech déi zwee wäiss Better hei mat, sou. Jo. Oh. Lidd war awer net. Ich brat mir was Schönes. Ma. Wunderbar. Bon, okay. Ja, wat hat ech dann an der scheiß Zalot dran, dass ech elo sou de Mo wéi hunn? Mäi Mo ass einfach net, ass gesond Iessen einfach net gewinnt. Dat ass méiglech. Bah, wat? Aha! Creeper! Geh weg! Kabumm! Awer zwee Eisen hunn ech fonnt. So, das ist doch schon mal schön. Ist eine schöne Höhle. Nach ein Eisen. Eisen schmeißen. Kohle. Oh, Blumengarten, déi sange schéin. Hm. Oh mein Gott, wat hunn ech gemaach? Alter. Oh Gott, Zombie. Tschüss. Oh, wo komm ich? Nee, ich hab mich verlaufen. Fuck. Fuck, ich hab mich... Fuck. Das kann doch nicht sein, ich sind doch just eng kurz um den Eck gegangen. Do geht aber durch. Ah, du. Ok, Buergen hunn nach sou Sëtznischen. Sou eppes wëll ech. Ich han keine Fackeln mehr. Oh, Moment, ech maan zwar d'Musek vum Spill lo aus. Allora. Äh. Ah, wieso? Hab ich nicht gesehen. Und dann. So, so, so. So, so, so. 32 Fak nee, 34 Fakelen. Äh, an da wëll ech mer Schwert bauen. Aus Eisen. Ein Eisenschwert. So. So, meine Damen und Herren. Ähm. Jo, ech brauch, ech brauch Këschten, ech brauch eng Truh. Ah, d'Schëft. D'Verdauung haut, haut, haut aneschters eran, hei, soen der et. So. Ich kann Schwert. Jetzt gibt's auf die Schnauze. Wo war das? Ah, hier war drauf, gell. Hier ging's runter. Mau. Koffer. Ist, äh, ist relativ grouss hei. Ist eng relativ grouss Höhle hei. Kohle, Kohle, Kohle. Oh, Kohle nervt mech zwar e bësse, muss ech soen. Ne? Du buddels an du buddels an et geet ëmmer weider. Ja. Et hält einfach net op. Mee da brauchs du och vill. Also Kuel kanns du ni genuch hunn. Oder kanns ni ze vill hunn. Ah ja, schon Këschte bauen, richtig. Stirb, Zombie! Zombie tot. Fuck, wéi vill Creeper sinn dann do? Ass jo creepy. Hm. Da geht nach erof. Ah ja, Shift. Fir de ganzen Stack direkt. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Holy moly! Hei ass Liewen um Limit. Scheisse Mann, geet dat hei erof. Oh, krass. Kuck mol eng Kéier mäi Stream. Ja, Moment. Oh wow! Einfach e schwaarzt Lach. A wéi, wéi déif dat ass. Do ass Lava. Boah, et géing mech scho reizen, mech elo iwwert de Waasserfall do erofgoen ze loossen, ne? Awer do. Boah, lass. Nee, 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 nee. Dat do, dat do gëtt eng mega Expeditioun, do muss de ausgerüst sinn. Wat mengs de, wat do ënnen alles lauert? Jo, do ginn et jo och déi nei Höhlemonster, déi blann sinn. Bah, nei, bestëmmt schonn en halleft Joer eraus. E Möhlehonster. Guck mal, e wäisse Granit. Oh, kucks de, wäisse Granit. Sees näischt méi. Oh Gott, ist mir schlecht. Ist mir schlecht. So, ich brauche schon eng neue Pickaxe. Ey, komm, ich muss lo eppes lauschteren, wat einfach Stëmmung mécht. Stimmung. Deichkind oder sou. Ah, hei. Den Huso. Geh weg. Geh weg. Geh weg. Geh weg. Du och. Das war's. Du, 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 du. Ah. Ah, Ja. dat ass elo net esou gäil dat do. Ech hu just een Eisen. Ah, insgesamt mécht déi Höhl mir hei bëssi Angscht. Ech muss esou wéi das. Ah, hei nach Granit. Do. Ech hunn hei eng Granithöhl, also wann s de se schonn. Ech markéiere mer elo mol hei den Ausgang. Well deen ass och schonn schonn esou sou tricky. Ah, fuck. Boah, fuck, Mann! Kuck der dat hei un! De fuck, Mann. Ech kommen. Oh. Ui! Dat ass den Andreas, San Andreas Graben ass dat do. Au, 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 Creeper. Au, oh mein Gott. Oh mein... Mm. Oh Mann, hues vill verluer? Ja, schon. Awer et ass direkt am Ufank vun der Höhle. Komm, mir leeën eis schlofen, da ginn ech och eng Kéier erof. Ech misst awer eng Kéier alles erëmkréien. Der Creeper hat mich gebumst. Ah, et ass schonn hallwer 12, äh, hallwer 11. Ja, da maache mer not eng, eng Fortnite maache mer nach, fir d'gutt Gewëssen. Fir Fortnite. Fir Ehre. Scheisse! Ok, ganz wichteg, eng Auer. Also wann s de ëmmer am Survival-Modus spills, brauchs de eng Auer. Ja, ech muss bei dech kommen, du hues een Daach iwwert dem Kapp. Also eng Dier. Jo, theoretesch méiglech bei mir, dat ech bei mir schlofen, awer Ja, dat ass an der Rei. Du duerfs haut nach eng Kéier bei mir schlofen. Ech hu keng Fakelen do stoen. So, ech ginn nochmal runter. War dat. Au. Damasch, Damasch. Vollgas auf des Oh. Monsters Rübe. Was ass denn hei mat dem scheiß Enderman? Da liegt mein, mein Stuff. Du war lo bal wie äh, Legend of Zelda. Ey. Oh, verpiss dich, Mann. Ah, ab, ab, ab. Ab, ab. Das Skelett huet op den Zombie geschoss. Au! Oh, ma scheiß Creeper, putain! Wéi geil war dat nach ëmmer sou, dass den Zombie dann de Skelett ugräift? Äh, nee. Wann de Skelett aus Versehens op den Zombie schéisst. Ah, dat weess ech net, dat hunn ech nach ni gesinn. Da fänkt den Zombie un de Skelett unzegräifen. Dat hunn ech nach ni gesinn. Den Skelett wollt op mech schéissen, do ass den Zombie an de Wee gaang. Krut Okay, den cool. Damage. An du dréit den Zombie sech ëm an du geet dat Skelett verprügelen. Ey, du Huso. Meine Pickaxe, da liegt noch Eisen. Geh net futti. Ei, Scheisse. Schade. Okay, so, ich gehe lo mal raus. Ech verstehe, wann du ze wäit, ze wäit, ze wäit erof buddele soss. Äh... Ah, schmelze lo nach eng Kéier e bëssen Eisen an an dann. Da géing ech soen, da maache mer eng, eng, eng Fortnite. Well äh, ech muss awer muer relativ mat Zäiten opstoen. Ech war net schaffen oder wéi? Nee. Hä? Nee. Wat e Liewen. Jo, mir gi an d'Spidol. Ah jo! Ah jo, muer ass Donneschden. Oh, do war net gesond. Iergendepps stëmmt mat, also iergendepps Kéis, mir geet net gutt. Ech soen der wéi et ass, mir geet net gutt. Oh, mir och net, awer real life. Jo, jo. Mir geet och real life net gutt. Wat war dann an der Zalot dran? Hä, si en Ueleg dran, un deen s net verdréis? Olivenueleg, dee selwechten, deen ech ëmmer huelen. An da verdréis en elo net méi. Ech mach mir ne Eisen Pickaxe. Villäit hunn ech och e Reizdarm an dat ass d'Geméis dat dra war. Also, kee Geméis méi. Nice. Schwarzpulver, ah dat hunn ech duerch Creeper elo kritt, ok. Sou. Oh. Oh, ech hunn Eise fonnt! Moment, dat bauen ech awer elo nach of. Wéi frou en ass. Koffer bauen ech och nach of. So. Okay. Ah, sorry. Fuck, wou muss ech hin? Komm ech hei erëm raus? Das weiß ich nicht, Digga. Fuck. Ech weess et och net méi. Ah, hei eropgesprongen war, geschwommen war ech. Okay. Okay. Ah. Port Nitte. So, mach ich mal raus. Ich muss hei alles héieren. Kuck, vu sengem friddleche Spill elo op Geballers, op Killerspiller hei. Killerspiller. Oh fuck, ech muss nach Nudelszalot fir mar virbereeden. So, gi mer mol an den Item Shop, maache mer direkt dat Wichtegst. Das fühle ich jetzt nicht so. Item Shop. Hm, neue Sachen am Shop si lo net so. Sonnenschein. Ja, da ass jo. Also, ech sinn am Lego Shop, okay. Äh, Spiel. Net Lego Fortnite, du bass mir och e Lego Fortnite Zero Build, so. Oh dach, déi Neon-Saach fand ech awer scho cool. De Beef Boss ass witzeg. Hä? De Beef Boss ass witzeg. Ja. Mee jo, am Lego Dengen hues de Beef Boss, ja. De Beef Boss, dee ass wierklech cool. Also, dee wier et schonn. Ah, de Kristall ass och dobäi. Oh, Sadie ass awer cool. Mann. Du bist eppes den COD de Skin do. Ja gut. Äh. Schéin. Jo, de Witcher Pack, deen ass och cool mat mat dem mat dem Gleiter. Jo. Ah, scho cool. Mam Schwert, wéi heescht säi Schwert nach méi? Stich? Nee, nee, Stich, dat war dem Dat ass Frodo dat säi ass dem Schwert. Frodo säin. Heescht du och de Ripley Skin? Jo, jo. Allen zwee also. Yes. Dee mat den laangen Hoer a mat de kuerzen. Cool. Ja, das ist blöd, dat just dat just lo äh, Jennifer an Ciri am äh, Shop sinn. Jo, sinn och do nach net, sinn och do net esou iwwerzeegt, dass ech elo Ah, du, dofir du Sue muss, wëll ausginn. ah, du, ech muten dech erëm. Pardon. Hues du dech lo gemute? Ja. Ah, okay. Brauchs mech net ze muten, ech brauch si just e knapp Knopfdruck dovun ewech. Ja, du kriss jo déi V-Bucks, also déi V-Coins do, oder wéi och ëmmer déi heeschen. Mee déi wëll ech awer fir den äh, Déngen halen. Ah nee, dat sinn dummer, dofir keefs du och keng Skins, oder? Dach. Dach, mat de V-Bucks keefs de Skins. Okay, dat heescht wann s vill spills, kriss du och vill Bucks. Du kriss deng V-Bucks awer nëmmen am Battle Pass. Ja. Du kriss jo quasi deng V-Bucks, also du kriss jo deng, deng Sue vun dengem Battle Pass a V-Bucks quasi jo erëm. Ja. Eppes wat Overwatch jo zum Beispill net mécht. Nee, awer äh, awer COD. Ja. Déi hätte sollte bei hire schäiss Truhe bleiwen, ganz éierlech. Bësse befremdlech. Kuck der dat un. Was e Kackskin! Ah Mann. Oh, hei e Lizard Man hei. Ech wosst se sinn echt. Ja. Gi mer bei de Grand Glacier. Ah, du hues déi Quest ausgewielt. Ja. Ech bleiwe bei der Schroutflënt. Ja. Wo ass deen dann? Scho markéiert. Ah jo. An eraus. Bin raus. Boah, ech huelen scho mol de Gleiter raus. Da elo hunn ech erëm den, den Chrëschtbeemche-Skin, Mann. Iwwerhaapt, ech hu mäi Chrëschtbeemchen nach hei stoen. Dee muss awer elo fort. Dee muss awer elo fort. An deen aneren, deen ech am Auto leien hu, muss ech mol aus dem Auto an an de Keller. Hä? Moment, ech hu falsch markéiert. Dat ass méi wäit no lénks. Ja, jo, jo, ech hunn, ech weess awer wou et war, also. Ech war awer elo, ech hu lo voll dohinner geziilt. Dat geet net ganz duer, awer zimlech. Komm, ech ginn an déi Fëscherhütt an lafen ech de Berg erop. Boah. Du Schweinebacke. Oh, eng Truh. Das heißt eng Truh inzwischen. Tja, en Donner. Mhm, was sind zwei Truhe? Hey. E Buggy. Schon noch een. Komm ech benotzen dee mol So, hei direkt. ass äh, Party hard, eng ech von kommen. hei ass de Boss, ne? Jo, ech hunn zwou Waffen, also Jo, ech och. ech Kënnen ka mech also grad net eigentlech. wieren. Zwar net vill Munitioun, awer. Ah, an ech hunn nach esou een, esou eng Limonad fonnt. Sprudel hei. Esou eng äh, Perrier hei. Wou ech sinn eran. Ah, Perrier, oh. Scho schlau. Op. Op. Wat Perrier Witz. Ja. Dee war och gutt. Was dat da? Was de Boss da lo hin? Zum Schwarsch? En ass rausgesprongen, ech weess awer net wouhin. Ma. Ech weess och net wou se hin ass. Hm. Der hat sech verlaufe. Ech héieren en, awer. Ey, lo wollt ech schon. Ah, hei ass en, hei ënne bei mir. Ech komme. Wat war dat fir eng Waff? Eng äh, ach, das ist eng Vollstrecker. Ah, okay. Ding ass Vollstrecker oder méi? Sturmgewehr. Ah, war och cool. Ja, mit Vollstrecker ist nicht unbedingt die best. Okay. So, rennen ass op. Oh ja! Legendäre Sniper! Eng Schnipper. Ass näischt Legendäres, do kann net sinn. Da menger Truh war näischt. Hm. Uje. Äh, hei waart ech, ech duschen eis eng Kéier. Ah, eng gutt Idee. Oh. Oh ja. Gedicht. Ja. So. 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 Kann ich da, da kann ich net upgraden. Brauch ech eng Granat? Ech mengen éischter net. Ech setzen hei sowieso net oft Granaten an. So. Ich meine, da ist noch ein Bot. Ja, Schritt. Hm. Also okay. Ja. War ein Bot. Gomme Mode. Oh, meng Mutz kuckt zum Auto raus. Oh, dat war schéin Musek. Gell? Ja. Mat déi 1000 EP hu mer eis scho mol geséchert. Déi Ech hëlt meng, du eis kriss, kee méi. ech meng, du kriss och net nëmme esou vill V-Bucks, äh, wéi s de brauchs fir den nächsten. Äh, Dat ass eng mythesch. Dat kéint d'MP sinn. Ach sou, du bass aus dem Auto eraus. Ja, ja. Oh, do vir um. Oh, okay. An das keen MP, ich mein. Boah, mengst du das Sniper? D'Chancë si grouss dofir. Ech gesi säi Gewier duerchkucken. Ah, nee, do. Ech gesi säi Gewier duerch d'Mauer kucken. Ja. Duerch d'Mauer lunzen. Wo geht's da? Das ist flink ënnerwee. Ja, ech si bëssen ze déif dofir, fir fir ze gesinn. Äh, hei ass och eng Truh direkt ënnert der. An du gees hei sichen? Ja, ech kucke mol, ob ech irgendwie. Oh fuck. Der hat mir gegeben. Gib ihm! Schon Step 7 man. Ah Mann, ich kommen. Mhm. Pass op, pass op, pass op, pass op. Oh ja, oh ja, oh ja. Oh ja. Oh fuck. Oh. Uff. Boah, déi si mir eng Nummer ze héich, du. Also, die gesinn dobaussen. So, den ee läit. Oh fuck! Den aneren huet mech. Ah, Mann! Ah, den hat ech kritt. Nee, nach eng. Ja, ja, dat do war. Net dat do. Oh, dat war so low. Dat war so low. Mee ech si mat där Vollstrecker einfach net gutt. So, du kënnt de Papp mat. Ja, da komm. Also, du bass am Just Chatting. Hoppla. Bass awer nach gemute. Jo. Yes, lo geet et. Yes, ma komm ech mat. Äh, schécken einfach mäin Numm. Oder wéi soll mer et maachen? Jo, dat kënne mer sou maachen. Ah, mach du. Okay, lo virschen ech mäi Skin net méi. Wat ass egal. Also, mir musse da souwisou eng Kéier raus. Genau. An dann. Zur Lobby, ja. Also. So, spinnt. Wee Skin huet mer dann am meeschte Gléck bruecht? Ech mengen den Alan Wake, dee gëtt et haut. Äh, nee, wat maan ech dann? Do, do. Guck mal, de Mann mat Brad. Ja, fir am richtegen. Oh, den John. Den China John. China John. Ah, das ist so cool. Ah, war so ee vun den wéinege Skins, déi ech mer kaf hunn. John Cena. An hei beim Alan Wake hunn se d'Chance verpasst den äh, hei den, den Danz dobäi ze Ja, ja. Den hätt ee missen direkt dobäi kréien. Tja. Den Alan Wake hat dach nach net gespillt. Oh, dat muss ech emol nohuelen, dat ass e gutt Spill. Mee den Alan Wake misst elo mol fir d'éischt bereit drécken. An dee wollt nach danzen. Dat ass och wéi hei Max Payne vun deem selwechte Studio, nee? Ja. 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 Awer nëmmen den een an den zwee, ne? Max Payne 3 war net vun hinnen. Ja, de Max Payne 3 war och Schrott. Oh, den hunn ech awer, hunn ech awer gär gespillt. Bah, ech hunn den een an den zwee net gespillt, mee ech hunn deen awer gär gespillt. Rockstar fannen ech huet dat awer gutt gemaach. Et war elo net, et war elo net e fuerchtbar ënnerierdescht Spill, mee et war awer am Verglach zum eent an zum zwee war et net esou dat. Jo, ma ja gutt, do feelt mer, do feelt mer Déngen, also déi hunn ech ni gespillt. Mä déi wollt ech awer eng Kéier nohuelen, well. Solle mer op Lavish Lair goen? Kënne mer man. Jo, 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 sou. Ech wär derfir gewiescht, dass den John Cena Mermaid Kostüm rausbrénge géifen. Unbedingt. Unbedingt. Wo ass der Lavish Lair? Do. Oh. Oh, ech vergiess dem Buschauffer Merci ze soen. Dat bréngt schlechte Karma. Also wa mer verléieren, da läit et just dorun. Eieiei. Hei landen der vill. Mhm. Ass net schlëmm, ech sinn direkt bei enger Waff gelant, dat heescht ech ka mech scho mol alt wieren. Ech och. Ja, wiere kann ech mech alt och schon. Ech war uewen am Tuerm gelant. Okay, dat heescht du bass uewen. Ja. Wou bass du? Äh, uewen um Daach, uewen um Daach. Okay, ja. Da kann... Oh, Mann. Da ginn ech lo duerch d'Haus eran. Ech sprang zwar lo sou lues ero. Nee, ech komm hei Ech op de gesinn dech. Späicher. Jo. Ah, hei. Nee, wou ass dann déi Truh? Truh. Automatesch Shotgun hunn ech mol hei, dat ass jo scho mol vill wäert. Sinn nach ënner. Ah, do ass se. Ui. So. Slurp. De Boss hei droppt meng absolut Lieblingswaff. Jetzt sinn hei uewen driwwer déi Schatzkëschten. Hallo. Ja. Nee. Ja. Da, da war's. Oh, So. äh, hei, wann ee wëll. Ah, Ui. jo. Ech kann domat absolut näischt ufänken. Ah, net mam Holo-Viséier, awer. Ah, dat ass guer net sou schlecht, Holo-Viséier, ne? Äh, Awer dat ass net dat op der ganz klengt, ne? Sniper. Dat ass Äh, dat ganz Schëss- klengt, ne? Schëss Dat A- riets vun A2 eis. A2 A2 Mhm. Schëss do. ACOG ass guer net schlecht. Ja. Do geet richteg virun. Een down. Een aneren down. Uewen do leeft nach een. Ech hu bal keng Muni méi. Wann s de Stürmi Muni. Oh. Domadder haten déi net gerechent. Nee. Huet deen sech elo verpisst? Nee, kënnt hei. Kënnt hei op mech duer. Ah, do, do hannert dem Gitter awer. So, du. Misst awer dann nei sinn. Nee, nee, dat waren se. Dat waren der 3 Nee, Stéck. nee, Ech hat den- ee mat der Sniper geholl. Nee, nee, den do war net direkt down. Den do war net. Ah jo, da muss dee vun engem aneren Team sinn. Oh, ass jo schwiereg Ech do, Alter. mengen, dass ech lo grad do eppes gesinn hunn. Sinn mer awer net sécher. Hätt och ni geduecht dass ech den John Cena mat engem ballistesche Schëld spille géif jeemals a mengem Liewen. Huet deen nëmmen ee Skin? Äh, do ass ee virun eis. Do ass een doudsécher. Nee, dat kéint awer och de Boss sinn, d'Steps. Solle mer kucke goen? Jo, jo, ech mengen hei, hei ass, jo, jo. Boah, dat do war close. Ja, ech mengen, dee kanns guer net déi éischt Kéier kréien. Wat hat deen? Boss? Jo, ëmmer déi gëlle Shotgun. Ah, hien huet ëmmer, ah, si hunn ëmmer all dat selwecht. Ëmmer dat nämmlecht. Ech muss elo mol hei zu Kräfte kommen. Den aarme Jong. Ja, mir fehlt och Shotgun nach, ass schon äh, ëmmer gutt Chance fir Win. Schon ëmmer e gudden Ufank. Ja, also du gëss vun engem vu wäitem wechgebaatscht dann. Äh, Gutt, da kanns de maachen nix. Äh. Ech halen emol d'Dier am A, well ech hunn elo grad Steps gesi bei mir. Ah, Auto? scheier, ne. Auto? Ja. Auto a Steps. Äh, so, komm. Oh nee, Moment, ech wiesselen hei nach eppes op der Waff, ier ech mech erëm opreegen, dass ech net genuch Munitioun hunn am, am Scharfschützegewehr. Dann ech wiesselen och nach séier duerch. Okay, jetzt passt du enke kurz op. Oh nee, ech hunn wéi op der falscher Waff gewiesselt. Si sou domm. Schrëtt, war definitiv Schrëtt bei eis. Okay, Moment. So, dat do ass besser. Okay, ech ginn nach séier ran. Oh, okay. Schläiche mer lo. Steps virun eis. Ech kommen. Ja. Dat kéinten awer och nach Bots sinn. Ah, si Bots. Oh komm, ëmmer déi Scharfschützenmunitioun déi ee brauch, Mann. Ech brauch, brauchs du Scharfschützenmuni? Ja. Ech kann der déi ginn, hei. Oh, brauchs keng oder wéi? Nee, ech hu kee, ech spillen net gär Snipe. Oh, elo hu ech 33 Schëss. Oh, du hues mer einfach 30 Schëss grad ginn. Ja, säit mol wie ech mat dir sinn. Wéi däi Papp. Ech hunn e schonn Ah, du hues opgemaach. schonn. Oh. Do war näischt interessant, näischt relevant, ausser Hei déi ass een, Granat. hei ass een direkt viru mer. Ja, ech gesinn. Oh. Ah, deen huet nach sou scheiß Roboter derbäi. Oh ja. Hannert iech ass och nach. Also, de Roboter do. Ah, fuck. Ech si platt gemaach gi vun den Ah, Ninja dat do gëtt näischt, dat do Turtles. gëtt näischt. Dat do gëtt näischt. Déi do si bësse krass gewiescht lo. Do eng Ah läscht jo, nach, okay, an en da huet ginn mech ech mat der awer wéi legendärer kritt, ne? Mat enger legendärer. Ja, nach eng an da muss ech Nuddels-Zalot kachen. Mee ech soen iech eppes, dat war well ech vergiess hat mech Merci dem Buschauffer ze soen. Ja, kann nëmmen Dat dat war de gewiescht sinn. Problem. Kéis, dréck elo bereit. Ja, ech hu gedronk. Du kanns och bereit drécken an dann drénken. Ja, schön. Okay. Ufänger. Sou laang muss mer deem Aarmut elo hei nach nokucken. Fencing Fields. Mm. Kuck da awer elo. Da has du Pech! Fencing Fields? Ja. Du checks. Oh, du schéiss et eng blo Banann. Ja, An das Darth geht. Vader danzt, dat fand ech och schéin. Also ech gi och just wéinst Lobbyen hei eran. Hei, Mike. Ech ginn der elo mol eng richteg Klatsch hei. Ja, ech muss soen, also dat hei sinn, d'Lobbye sinn ëmmer schéin. Legendär Lobbyen. Legend, wait for it. There. Uop. Et ginn awer nach keng South Park Charakteren, oder? Nee, déi hunn och déi falsch Gréisst. Ja. Ausser de Randy, dat wär géif jo nach goen, awer. Ech géif déck witzeg fannen, wann den Eric zu Casa Bonita a sou géif ginn. Sou. Ja, ech domm Sau sinn natierlech direkt beim Boss erofgaangen. Dat ass schlecht. Suboptimal. Ähm, hei ass en aner Spiller. Et sinn der déck vill hei. Ech kommen. Oh, fuck. Ass down. Okay. Chill mol. Oh nee, dat war de Boss! Ganz éierlech, léiwer de Boss wéi en aner Spiller. Ja, nawell. Boah, fuck, do ass en aner Spiller, pass op. Ja, an dat trëfft natierlech alles. Das sinn Ulo. Boah, belastend, ey. Oh, nee. Nee, das nach een. Oh, ech si sou low. Ech si sou low. Oh, vun, vu lénks, vu lénks, vu lénks, vu lénks, vu lénks. Ech hu keng Munitioun méi. Oh nee! Oh mäi Gott. Dat sinn der zwee! Pass op, den aneren ass. Oh, nach eng Kéier vun hanne, Mann, dat gëtt et dann net. Ech hunn absolut guer näischt méi. Hannert ass nach ee, Mike. Hannert ass e Spiller. Ja, och viru mer, viru mer, hannert mer, dat sinn der zwee nach. Kënnt dee an der schäiss Banann nach. Oh jo! Ah, leck mir dach am Aarsch. Féck dir! Nee, nee, dat gëtt elo nach eng. Awer elo wierklech déi lescht. Éierlech, wat e Bullshit. Wéivill Teams waren dann do? Wann ech, wien ass heen? Hamilton oder wat? Wéi dee vun Disney aus dem Musical. Ja, wien ass dat do? Dat ass den. Ech beobachten hei den Base, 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 Bake. Ah, dee mam Cape. Ja. Ganz kloer Hamilton, ja. Wat huet den Hamilton e Cape un? Fir dat e méi schnell ass. Firwat huet den Hamilton kee Cape un am reellen? Den ass Formel 1 Fuerer. Ja awer och e Fashion Dat ass net den, et ass net den Hamilton aus Marvel oder aus. Hien ass awer och Fashion Ikon, hien duerf un di wat e wëll. Jan hat och schon déi, wéi heeschen déi Schung, déi vun, oh, déi si Big bestëmmt Red erëm vu Bus. Balenciaga, jo. Balenciaga. Nee, déi sinn net vu Big Red. Nee, wéi heeschen déi nach méi? Déi si vu Mischiefs an dat ass vu Balenciaga. Dat sinn. Genau. Dat sinn zwou ënnerschiddlech. Balenciaga, oh mäi Gott. Balenciaga, kenns du dat? Dat ass wéi Nuklabuch. Anzilager. Und hier Gacki und Versake. Oh Mann, oh Mann, oh Mann. Lois Viotto. Wëss du, wëss du, nee, du weess jo wéi den Portugisesch heescht, Luís Wittig. Ech hu Reckless Railways geholl. Ok. Oh, ech si raus. Oh nee, ech hunn dem Buschauffer net Merci gesot. Ech och Gutt, da net. verléiere mer schonn erëm. Ech hunn awer virdru Merci gesot. Schnell Mir mécht sagen nach ein dem, Level. mir sagen dem Chauffer e Lidd, e Lidd. Oh. Oh, fuck. Kenns net dat, kenns net, ech schécken, Mike, schéck der dat dann och, wann s de net kenns, ähm, wou se den Telefonprank mam John Cena maachen. Nee. Wou se, wou se bei senger ultra reliéiser Famill urifft a fir WWE iergend en Event maacht se Werbung. Oh mäi Gott. Nee, muss Das mer ist so schécken, kenn ech witzeg. net. Das ist so witzeg. An déi Al, déi geet voll drop a gëtt richteg aggressiv mam. So, ech wëll lo hei mol en anstännege Kill man. Ah. Irgendjemanden töten. So viel Action wie d'lescht Stonn brauch ech och elo net. Also. Dat war einfach ze vill. D'Anne gëtt geschoss. Mhm. Déi bei de Boss. Déi muss mer bumse goen. Ja. Dat huet Chance, datt ech näischt treffen. So, lo hunn ech mäi ballistescht Schëld. Dat läit um Buedem, he? Also. Ja, an do op der Bréck ass deen aneren. So, dat do kënnt lo op jidde Fall scho mol net méi erëm. Ja! Wechgebumst hunn ech déi do. Tja, hätten déi mol Ventilager ugehat, da wier dat net geschitt. Ja, dat ass awer och e schwieregen Numm. Gianni Versace, ne? Oh, mir geet net gutt. Tristan, kanns mat eis iwwer alles schwätzen. Nee, léiwer net. Ech hu massivst Problemer. Dat war, dat war dee beschten. Dat, dat hat ech misse klippen. Dat ass eng Schan, dass ech dat net geklippt hunn. Ja. Ja, schon. Has du iwwerhaapt gestreamt den Dag? Ech weess et net. Op Pistoule maachen se och gehirlos vill Damage, ne? Sinn halt lues wéi Aarsch, awer. Oh, do kënnt e Spiller erof. Oh nee. Nee. Hä? Du ass dach ee gesprongen elo. Ech hat awer och eppes gesinn, dass hei iergend e Logo opgeliicht huet. Jo, do war dach ee gesprongen. Wa wou ass wou ass ein Déngen den Tresor? Do wou Ah nach hei ëmmer war. erof, ja ja. Ech verhale mer dat net. Ech lafen och hei ëmmer wéi en Idiot duerch d'Géigend. Mee dat maan ech och de Rescht vun der Zäit. Ah. Oh. Ja moin. Eng äh, Striker, eng legendär. So, Ja moin. Kann man mitarbeiten. Moin. Da sprach man auch vielleicht Biggie oder so. Ech kann der hei déi hei ginn. Oh, ja. Du bi dann da. Oh Gott, nee, bitte net. Ech sot jo, komm mol wéi ech mat dir sinn. Vielen Dank. Für die Blume. Das ist sehr lieb. Bréngt dat eigentlech Sënn en op en op eng Schroutflënt en e Silencer drop ze schrauwen? Fannen ech elo net esou sënnvoll. Jo, mee do steet jo dobäi wéi een Effekt et huet. Ja, silenced. Ah, jo gutt. Dat ass tatsächlech e bësse sënnbefreit, wat ech ëmmer. Alter! Ech hat elo massivst Lags. Problemer? Nee. Oh. Lex. Lex, ja, Lex. Moosch. Genau. E Vierfach-Scope, getosch geet. Äh, hei ass grad iergendwou Action Jackson. Ja. Ech kuck mer dat elo mol un. Do? Do hannen, do hanne geet richteg ab. Do kënne mer matmëschen. Do si Oh puer mein Teams, Ja, déi komm, looss matmëschen. eis awer doriwwer lafen. Obwohl, do. Iwwer Higrund. Och, Mann. Oh, mir kuckt een no. Wie kuckt mir dann no? Oh jo, war dat elo op eis? Ja, dat war ech. Oh. Ah, do hannert de Fielsen do. Wat maan déi do? Ah, do ass een hannendru gerutscht. An Deckung gerutscht. Ah, fuck. Kill Break. Und down. Nice. Da ass awer nach een um Liewen, well hei kraucht nach een. Okay. Zwar nëmme, elo zwar nëmme, mee muss nach hei iergendwou sech ee verstoppen. Op d'mannst een. Ah jo, hei viru mer. Unnen. Ja, moin. Ja, moin. Hei do, do leit de Biggie, falls een ee brauch. Maschinenpistole. Jo, do sinn ech ëmmer Fan dervun. Okay. Dann hëll du. So Leute, also wann een eng Moof brauch, go for it. Moof Nemesis. Nee. Ah, vielleicht geht die do, ja. Kann ich machen. Da kommt mal heihinner, kommt mal heihinner. Wo ist Sprudel? Ah, do. So. Ah, dee gespuddelt sei. Sprudel, so vill kinne bal an d'Politik goen. Oh, e Biggie. Hau weg die Scheiße. Glühwürmchen oder was? Mhm. Und, oh, wah. Das ist eng Feiergranat. Ähm, Hannert op eis eis- ass mythesch. Ja, wollt ich grad. Äh, Ja. Oh, do, ja. Ah, nee, das ist e Boss. Da leeft einfach so kei Géigner ronderëm. So e Bot ronderëm. Ah, ja. Problem ass, si kéinte lo High Ground hunn. Wir sinn hei. Ja, ech kommen. Ech sinn an déi falsch Richtung gelaf, ech si sou domm. Ech komme mat menger legendärer, mythescher Ah Challenge. ja, de Spider-Man huet mech gedownt. Oh jo, sécher. Oh, wow! Oh nee! D'Bots mellen sech och. Krass. Da, du scheiß Bot! Oh, dat do geet net duer. Dat do geet net duer. Deen hëlt dech. Deen hëlt dech. Dreck Spider-Man, Mann. Ah, du häss missen an d'Offensiv goen. Dat do huet, dat huet keng, Ja. kee Wäert, sech do ze heelen. Mann. So. Feierowend. Well e vill mateneen. Da kanns du och op de Buedem sëtzen an eng Zeitung liesen esou laang. Naja, Dauert zurück zur genau, Lobby. dauert genau sou laang an heelt och genau sou vill. So Leute. Stream ass fäerdeg. Ech mengen kuckt grad kee méi no. Bis dann. Tschüss.